Raxmet, ne qılayın dep edińiz, óytip shapalaq ura berip, men quwanıp qaldım ǵoy sizlerdiń shapalaq xoshametlerińizden. Ne degen shapalaqtıń dawısı mınaw, toylar oń bolsın, aǵayinler. Ilayım, eki jas baxıtlı bolsın. Azamat penen Eleonoradan tuwılǵan perzentler Aman aǵa menen Nigar apamdı hajıǵa jiberip, hajı ata, hajı ana bolǵan kúnlerge jeteyik degenler. Al, mına toylar oń bolsın degenler, bir shapalaq xoshamet urıp qoyamız, ya, toydıń basında. Assalawma áleykum, sózimniń bası. Assalawma áleykum, altınnan ardaqlı, gúmisten salmaqlı toyımızdıń áziz miymanları. Assalawma áleykum deymiz, shadiyana toyımızǵa jıynalǵan húrmetli xanımlar menen mırzalar. Assalawma áleykum, toyımızdıń áziz insanları. Elimiz bayramdı bayramǵa, toylardı bolsa toylarǵa ulasıp atqan ájayıp bir sáne, yaǵnıy 28-may 2023-jıl. Hápteniń bolsa bereketli kúnleri Nókis qalasındaǵı Sultan saray toyxanasında Azamat hám de Eleonoranıń jaslar toyı baslandı. Marhamat, eger qıynalmasańız, sanawlı 5 minutqa óz orınlarımızdan tursaq, kelin-kúyewlerimizdi toyxanamızǵa ájayıp tárizde qol shapalaqlar astında mirát etsek, qalay boladı, aǵayinler? Eger yaq, ayaǵım awırıp tur deytinler bolsa, otıra beriń. Yaq, kelin-kúyewlerimizdiń jaslar toyı zor bolsın degenler, orınlarımızdan turamız. Qol shapalaq xoshametlerimizdi qattıraq urıp, toyxanamızǵa Azamat hám de Eleonoranı mirát etemiz. Maestro, marhamat. Ǵashıq otı janadı, jana bersin, jubaylardıń jolları bola bersin. Kelgen jıllar qosılǵan eki jasqa baxıtı men baylıǵın ala kelsin. Ǵashıq otı kózimizde janadı, áldiyleydi mahabbattıń bal áni. Ǵashıq bolǵan kúnnen baslap, dostlar-aw, Azamat bop qalanǵaymız baǵana. Ǵashıq otı janadı, jana bersin. Jana bersin. Jubaylardıń jolları bola bersin. Kelgen jıllar qosılǵan eki jasqa baxıtı men baylıǵın ala kelsin. Eki júrek uǵınadı bir-birin, ayalaydı, áldiyleydi kún nurın. Aytqanı da zań sıyaqlı ózińe, ómirine baxıt bolǵan qurbımıń. Ǵashıq otı janadı, jana bersin, jubaylardıń jolları bola bersin. Kelgen jıllar qosılǵan. Shapalaq qayda, aǵayinler? Tuwıslar, bawırlar, toy qutlı bolsın. Orınlarımızǵa otırmay turamız. Kim ornına otırsa, sol Azamattı kóre almaydı, apa. Apa, kim ornına otırsa, sol Azamattı kóre almaydı. Ornımızdan turıp, kúyew bala betten kelgenler, shapalaq, xoshamet urayıqshı, aǵayinler. Azamat tárep. Raxmet. Endi mına Eleonora kelinimiz betten kim keldi? Eleonoranıń tuwısları keldi ma? Saw bolıńızlar, Alla razı bolsın. Barshańızǵa toy qutlı bolsın, aǵayinler. Marhamat, óz orınlarımızdı iyelep otırıp alsaq boladı. Biz ortamızda Prime Cinema studiyası, búgingi toyımız YouTube tarmaǵında tuwrıdan-tuwrı прямой translyaciyada boladı, deydi, ázizler. Eger búgingi toyımızdı Qazaqstan Respublikası, Rossiya Federaciyası, qala berse, Dubay, Koreya, dúnyanıń qálegen jerinde tamashalaw imkaniyatın jaratıp berip atırǵan Prime Cinema studiyasına ózimizdiń sheksiz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz de, Riya Show balet gózzal qızlarına ruxsat beremiz. Jaslar toyı múbárek bolsın. Marhamat. Kórdim de birden qadaldım. Qoysh. Urladı esti janarıń. Sumdıq qoy mına. Assalawma áleykum, jáne bir márte quyashlı Qaraqalpaqstanımızdıń áziz insanları, assalawma áleykum deymiz búgingi shadiyana toyımızǵa jıynalǵan húrmetli xanımlar menen mırzalar, ázizler. Búgin ájayıp bir sánede, 28-may 2023-jılda bárimiz ózimizdiń altın waqıtlarımızdı bólip, Nókis qalasındań orayında jaylasqan Sultan saray degen toyxanamızǵa keldik. Álbette, bul toyxanada búgin kimler toy berip atır? Búgingi shadiyana toyımızdıń iyeleri bul, álbette, elimizge elewli, xalqımızǵa qalawlı shańaraq. Neshshe bir jıllardan beri xalqımızdıń xızmetinde sapalı qılıp atqaratuǵın, qala berse, usı shańaraqta, inshalla, toy bola bersin dep jaqsı niyetti júregime túygen ekenmen, usı shańaraqtıń, inshalla, buyırsa, ekinshi i úshinshi toyın basqarıp atırman. Demek, qol shapalaq, xoshametler astında ortamızǵa Azamattıń ata-anası Aman aǵamız benen Nigar apamız kiyatır. Toylar múbárek bolsın, ama. Aq jeńgeshe awmaysań-aw anama, sen Sıylasań, toydıń sáni bola ma? Dál ózińdey maǵan jeńge sıylaǵan. Allam uzaq ǵumır. Tanımay atırǵanlar bolsa, tanıstırıp ótiw orınlı, ázizler. Álbette, bul toyımızdıń bas qudası menen qudaǵayı, Azamattay perzentti tárbiyalap, eldiń, xalıqtıń aldında aman-saw júriwine sebepshi áwele Alla bolsa, keyninen meniń Aman aǵam menen Nigar apam boladı. Al, toylarıńız oń bolsın jáne bir márte. Aman aǵa, toyıń oń bolsın. Quda qálese, Aman aǵamızdıń aqlıǵınıń, shawlıǵınıń, quwlıǵınıń hám toyın basqarıw meniń moynımda, ózi ayttı. Al, Abbaz, dedi, biziń áwladtıń toyınıń bárin óziń basqarasań, deydi. Inshalla, usı shańaraqta toy tawısılmasın, jaqsı niyet tawısılmasın deymiz. Endigi tilek náwbetin ortamızǵa Aman aǵamızdıń qudası menen qudaǵayı, usı shańaraqtıń toyxanasınıń tórin toltırıp otırǵan, bizge Eleonoraday kelindi tárbiyalap ósirip berip otırǵan, barǵan jerimde baxıtlı bolaman dep emes, barǵan jerimdi baxıtlı qılaman dep, ata-enemniń xızmetinde bolaman dep, jaqsı niyette kelip, iyilip túsip atqan kelinimiz Eleonoranıń ata-anası Murat qudamız benen Gúlzar qudaǵay apalardı ortaǵa shaqırayıq. Toylarıńız múbárek bolsın. Marhamat. Men de seniń jaqsı ániń bolayın, aq sáwlem. Raxmet. Men de seniń. Muzıkanıń dawısın sál ásterek qoyamız, ya? Marhamat, Eleonoranıń qudası menen, atası menen anası, Aman aǵanıń qudası menen qudaǵayı, Murat aǵamız benen Gúlzar apalarımız ortaǵa shaqırılaymız. Marhamat, maestro. Xoshlasıp eń janardan jaqıt qulap, jubattı kep aq jeńge waqıt biraq. Kórineseń kóńildi alshınında, sennen góri men eken baxıtlıraq. Kórineseń kóńildi alshınında, sennen góri men eken baxıt. Qonaq jaylarında otırǵan bolsa, marhamat, ortamızǵa Murat qudamız hám de Gúlzar qudaǵay apamızdı, murındıq atası Quwat aǵamız benen Gúlbahar apamızdı, qala berse, usı shańaraqtıń jası úlken aǵaları bar, Maqset atlı jası úlken aǵamız bar, Rawshan atlı anamız bar, Tólegen aǵamız benen Bazar apamız bar, Shuhrat aǵa menen Jambıl aǵa bar, Roza atlı jası úlken anajanlar, marhamat, atı atalǵan miymanlar, orınlarımızdan 5 minutqa turıp, ortaǵa jaqınlap, búgingi toyımızdı baslap jibereyik. Maqset aǵa, Rawshan apa, Tólegen aǵa, Bazar apa, Shuhrat aǵa, Jambıl aǵa menen Roza apa, Murat quda menen Gúlzar qudaǵay, Quwat murındıq atası menen Gúlbahar atlı murındıq apalar. Kelemiz ortaǵa. Toylarıńız múbárek bolsın. Jańbır, jańbır jaw, bári máńgi turmaydı. Sol bir móldir sál esimde qalmaydı. Suwdıń boyında seni izledim, bári oyımda úmit úzbedim. Ot bop kúygende meni izlediń, seniń moynıńda meni izlediń. Al, húrmetli jas úlkenler, jıynaldıq pa, toyımızdı baslay beriwge ruxsat pa? Kittay qaytaramız, ya, mikrofon kanallarına. Húrmetli toy miymanları, toy iyeleri, toylar múbárek bolsın. Qánekey, qudalarımız benen qudalarımız, qudaǵaylar menen quda. Murındıq ata keldi me? Murındıq atası menen murındıq apası, jas úlkenlerimiz keldi, minekey. Mına jas úlkenler nege shetke shıǵıp kettińiz ǵo? Aǵalar, kelemiz ortaǵa. Maqset aǵa keldi me? Bir qoldı kóterip jibereyik. Maqset aǵa здесь. Rawshan apa здесь. Mına eki apam toydan qalmaydı. Aǵajan, toylarıńız oń bolsın. Ótkende Maqset aǵa degen ortaǵa shıǵıp, oy, pristaylap oynap toylardı. Búgingi toy hám sonday bolıp óte me? Ótedi. Alla razı bolsın, saw bol. Tólegen aǵam keldi me meniń? Tólegen aǵam здесь. Bazar apa. Bazar apa qayda? Jas úlken anamız Bazar apa kelsin. Shuhrat aǵa kelsin. Jambıl aǵa, Roza apalar, kelip alamız ortaǵa. Toylarıńız oń bolsın. Baxıtıńdı ayalap qolıńdaǵı. Aha. Basıńdaǵı baǵıńdı óshirmeshi. Sulıw qızlar kóp shıǵar, sonıń bári seniń sulıwlıǵıńnıń kóshirmesi. Al sen originalsıń, saǵan xalıq ılansın, saǵan qolı jete almas. Minekey, endi, áziz miymanlar, quda tárepten kelip otırǵan Qálash degen jas úlken anamız bar deydi. Usı qudamızdıń da bir jas úlkenin ortaǵa shaqırıp jibersek, Qálash atlı jas úlken anajanımız bar eken. Ras atı kim o? Qálash degen sál qolaysız eken. Qálash apa? Endi pasportta Qálash bolmaǵan shıǵar endi, Qálbiyke ma? Qanday? Pasportta Qálash. Qalash apa, pasportta da Qalash, ózi de Qalash apa. Keliń ortaǵa. Teńińmen ǵana. Jas úlken anamız Qalash apa, kelemiz. Sen ǵana, sennen basqa hesh kim joq. Júregime kel qara. Qayda da teńińmen ǵana. Súyen jarım sen ǵana. Sennen basqa hesh kim joq. Júregime. Saw bolǵaysızlar. Olay bolsa, operator jigitlerimiz tayın bolsa, marhamat, Qalash apamızdı, jas úlken anamız Aygúl apalarımızdı ortaǵa shaqırıp alayıq, qánekey. Eleonoranıń apası bar deydi, tamada jigit deydi, jazdırmap pa dep mennen ókpelep sorap atır. Aygúl apa ortaǵa kelsin, jas úlkenimiz, Qalash apa kelsin. Jas úlkenlerimiz jıynalaman degenshe, Bismillahir Rahmanir Rahim dep, anaw bir-birimizge jaqınlap turıwımız kerek. Aramızdan poezd ótip ketpewi kerek. Mına shóptiń arasına kirińkirep, ilajı barınsha mına shóptiń arasında tursaq, sulıw bolıp kórinedi. Bismillahir Rahmanir Rahim dep, ata-babadan qalǵan sóz, búgingi jaslarımızǵa baxıt tilew ushın jas úlken anajanlarım júzlerinde kúlki shırayı menen kelip otır. Kimnen baslayıq? Jas úlken anamızdan baslay bereyik pe? Ruxsat pa? Jas er azamat, minekey, kórdiń be? Alla razı bolsın. Jas úlken ana bolsa da erkek adamnıń jolın kespeymen dep, minekey, usı erkek adamlardan baslay ber dep atır. Ata, Maqset aǵa, ózińizden bir jaqsı tilekler bolsın. Marhamat. Húrmetli hám qımbatlı qonaqlar, búgin inimiz Aman menen Nigara kelinimizdiń balası Azamat balamız úylenip atır. Qudayım xızmeti eki jaqqa teńdey buyırsın. Barlıq waqıtta barlıq semyaǵa jaqsı niyet, jaqsı tilek, toylar bolıwın qáleymen. Elimiz, xalqımız paraxatshılıq bolsın, siz bizdi kúsheysin. Toylarıńız toyǵa ulassın. Raxmet. Assalamu aleykum. Mına Sultan saray toyxanasında otırǵan áziz mehmanlar, xosh kelipsizler. Shu toylar eki jaqqa da qutlı bola bersin, hámmege qutlı bolsın toylar. Sózimniń basında shu bir sózdi aytıp ótpekshıman. Mına marhum Artıqbay aǵamız, marhuma ájemiz, qudaǵay apamız, Qudayım, shular jatqan jerleri jaqtı bolǵay, Qudayım, Qudayım, jánnetten jayları bolǵay. Bir eslep ótejaqpan shunday shadiyana kúnlerdi. Olar ólgen emes, olardıń ruwxları tirik. Aman, Nigara, toylarıń qutlı bolsın, a qudaylar. Eki jaqqa da, Qudayım, kelgen kelinlerdiń ayaq izleri jarasıp, Qudayım, halal xızmetleri buyırǵay, Qudayım. Halal xızmetleri buyırǵay, Qudayım, eki jaqqa da teńdey. Qudayım, kelgen keliniń qızıńnan hám yaqshı mehriban bolǵay. Gúlzar qudaǵay, Qudayım, kelgen kúyew balalar, Qudayım, oǵlıńızdan hám artıq bolıp, Qudayım, shunday mehirli bolǵay. Aman, qutlı bola bersin ene bir márte toylar. Qutlı bolsın, eki jaqqa da teńdey halal xızmetleri buyırıp, Qudayım hámmeni hám shunday kúnlerge jetkere bergey. Salamat bolsınlar, ey, jas úlken anajanlarımız, aytılǵan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın, perishtelerdiń qulaǵına jete bersin. Biziń Eleonora degen kelinimiz eń kem sizlerge usaǵan jas úlken áje bolsın, sol kúnlerdi kórip júreyik. Apa, сегодня что будем делать? Танцуем или песни поём? Танцует. Танцуем? Какую музыку танцуем? O'zbekcha. O'zbekcha. Kishmish qo'shib choy beraman, ichsangiz, yuragimdan joy beraman, kelsangiz. Boladı ma? Boladı, boladı, boladı. Esittińiz, aǵayinler, búgingi toyımızda bul shańaraq ózi sonday. Jas úlkennen baslap, jas kishine deyin bárine dikiń-dikiń dep oynap kete beredi. Isenbeseń, minekey. Maestro muzıka. Kishmish qo'shib bol beraman, yesangiz. Qoy, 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 boldı, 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 boldı. Ayttım ǵo, mine. Apa, házir tilekti aytamız da, ekewimiz от души oynaymız. Ur shapalaqtı apama. Toyları oń bolsın. Kórdińiz be, minekey. Aytılıp atqan tilekler Alla dárgayında qabıl bolsın. Jáne de jas úlken anajanlarımız bar, ákejanlarımızdan baslap birinshi jas úlkenler tilek aytadı, odan keyin quda, qudaǵaylarǵa ótemiz. Marhamat. Mine, qonaqlar jıynalıp otqan, mine, sebepshisi Aman inimizdiń balası shańaraq qurıp atır. Shańaraqlarıńız mıqtı bolsın, densawlıqlarıńız kúshli bolsın, eki jaqqa teńdey xızmetińiz buyırsın. Ayta beremiz. Mine, húrmetli, qımbatlı qonaqlarım, mine, toy baslap ákelgen ekenbiz. Mine, Azamat, Elinura, Azamat balam, Elinura kelin. Qudayım, baxıtlı bolıń, ómir jasıńız uzaq bolsın, ózlerińizden ónip, ózlerińizden kóbeygeysiz. Qudayım, baxıtlı semyanıń birewi bolıń. Assalawma áleykum, qonaqlar. Amansıńlar ma? Nigara, qáynim, Toylarıńız oń bolsın, Qudayım quwanıshlarıńız máńgi bolsın. Balalarım, kelinlerim, Qudayım baxıtlı bolıńdar, denderińiz saw bolsın. Uzaq ómir kórińder. Eki jaqqa teńdey xızmetleriń buyırsın, hadal bolsın miynetlerińiz. Salamat bolǵaysızlar. Al, endi, húrmetli anajanlar, tilek aytatuǵın bárshe tileklerimiz kóp. Degen menen, búgingi toyımız sál erterew baslap jiberiw kerek. Sonıń ushın endigi tilek aytajaq analardıń qulaqlarına altın sırǵa, kim tilekti az saz aytsa, sol adam ulıwma awırmaǵay degen jaqsı tilegimiz bar da. Sol adam awırmay bayıp ketkey deymiz da. Ana, qaltasınan aqshası aǵıyıp júre bergey deymiz. Marhamat, jası úlken tileklerimizden dawam etemiz. Marhamat, kim aytadı? Apa, awırmaǵaysań, apa, umıtıp ketpe. Al, balalar baxıtlı bolǵay, Qudayım, ónip óskey, úlken shańaraq bolıp, Qudayım, hámme jaqta oynap, jaynap, jasnap júre bergey, Alla. Nigora, Aman, mına balalarıńnıń baxıt toyı qutlı bolǵay. Usı jerden kelgen hámmege, mına kúyew balamız Azamat penen mına sińlimiz Eleonoranıń qádem qoyıp atırǵan mına qutlı qádemi Qudayım uzaǵına bolǵay. Eki jaqtı baxıtlı qılatın kelin-kúyew bolǵaysız. Aman, mine, Nigara, búgingi shańaraǵıńızda bolıp atırǵan toylar oń bolsın, Qudayım, jaslarımız baxıtlı bolsın, ózlerinen ónip óssin. Qudayım bir-birewiniń qádir-qımbatına jetip, bir-birewin húrmetlep, belgili bir shańaraqlardıń biri bolsın. Boldı ma? Jası úlken apa, aytıp ala ǵoy. Mine, búgin el-xalıqtı jıynap, quda-qudaǵayımız toy berip atqan eken. Usı Qudayım, Elonım menen kúyew balam bir baxıtlı, taxtlı bolıp, Qudayım, elge bir elewli, xalıqqa qalawlı kelin-kúyew bolǵay. Qudayım, hámme waqıtta usınday jaqsı kúnlerde otıra bergeymiz, endigi jılı Alla toyına da sóytip kele bergeymiz. Baxıtlı bolıń! Saw bolǵaysızlar, salamat bolǵaysızlar. Al, bir qatar jası úlkenler jaqsı tileklerdi aytıp atırmız ǵo. Ulıwma awırmaǵaysız, jasarıp ketkeysiz. 18 jas qızday bolıp, Quda qálese, sol kúnlerdi kórip júre bereyik. Maqset aǵa, ne, ásten-ásten shetke shıǵıp baratsań ǵoy, jaqınlap turayıq. Aǵayin degen bir-birine jaqınlap turadı. Endigi tilek náwbeti, jası úlkenler aytıp bolǵan bolsa, ortamızǵa qudalarımız Aman aǵamız benen Murat aǵamızdı bir adım aldıǵa shıǵıwların sorayman. Asqartaw ákejanlar, toylarıńız múbárek bolsın. Azamat, seniń ákeń bul dúnyada sonday adam, bileseń be? Kishkentay waqtıńda papa jumısqa baratqan waqıtta hár bir balanıń aytqan sózi bar. Papa, keshte jumıstan qaytarsıń, maǵan ne ákep bereseń, deydi. Soradıń ba, kishkentay waqtıńda soraytın ba ediń? Papa, maǵan ne ákep bereseń? Papa, anaw ákep bereseń ba? Papamız hám sol waqıtları jaǵdayımızǵa qaraydı ǵo. Balam, aylıq tússin, áperemen degen sóz bar edi sol bayaǵı kishkentay waqtımızda. Áke bul dúnyada sonday bir adam, eger balası, papa, maǵan aspannan bir juldız ákep ber dese, balası ushın aspandaǵı juldızlardıń barlıǵın terip ap keletuǵın bul dúnyadaǵı eń áhmiyetli insanlardıń kásibi. Bul ákeniń kásibi. Sonlıqtan Asqartaw ákejanlarımız aman bolsın degenler, Aman aǵam menen Murat aǵamnıń qudalıǵı 1000 jıllıq bolsın degenler, usı eki Asqartaw aldımızda aman bolsın degenler, bir shapalaq, xoshamet qattı ursın, qánekey. Assalawma áleykum, húrmetli xalayıq. Mine, húrmetli waqtıńızdı bólip, meniń qızım menen balamnıń úlken qurıp atqan shańaraǵına sebepshi bolıp, minekey, kewilli waqıtlarıńızdı, mine, kelip atqan ekensiz. Raxmet, birinshiden. Balam menen qızım, Qudayım, baxıtlı bolǵay. Ózlerinen ónip óskey, úbirli-shúbirli bolǵay. Eki jaqtı teńdey bir quwantatuǵın belgili shańaraq bolıp, mınaqay, tileklespiz soǵan. Baxıtlı bolǵaysız. Assalawma áleykum. Assalawma áleykum, kelgen qonaqlar. Hámmeńizge raxmet. Mına balam menen kelinimniń toyı oń bolsın. Qudayım, toy qutlı bolsın. Mıń alǵıs, áke, baqqanıń ushın. Raxmet. Eńbek penen nandı tap. Júrek tekseretin hesh kim de joq pa? Awırıp turǵan joqsań ba, aǵa? Aman aǵaǵa ne boldı búgin? Что-то он такой серьёзный. Negizi biziń aǵa, Aman aǵa qanday? Yoshlı adam ba? Oynaǵandı jaqsı kóredi, ya, kúlgen. Aman aǵa, toy, ana, qanday edi? Bizlerde mınanday úrp-ádet bar. Men osı shańaraqtıń neshe toyın atqarıp júrmiz. Endi Quda qálese, endigi toylarda siz benen hám kórisemiz, quda. Bizlerde Aman aǵań balalar toyında úylense, eki qudanı qushaqlastırǵandı jaqsı kóremiz bizler. Bir-birine bawır, qoyıp tur, qoyıp tursayshı endi, qoyıp tursayshı mınaw. Muzıka qoyayıq, muzıka, с музыкам-da. Давай, ещё раз. Murat aǵa oń qaptal, Aman aǵa shep qaptal. Aman aǵa, bárin bilesiz ǵo. Mına ózi basqarıp keteyin dep júr ózi toyda. Olay bolsa, eki quda, e, quda, toylarıń oń bolsın dep, juwırıp kep bir-birimizdi qushaqlap, bawırımızǵa basıp jiberemiz, qánekey. Toylar oń bolsın, quda. Áne, qudaday, kóterip alshı, kótershi. Oybay! Ey! Oybay, qoy, qoy. Qoy. Boldı, boldı. Haw, haw, qoysayshı, haw, kelin papasıǵa qoysa, haw. Házir, házir, qudalar, minekey, óz orınlarımızdı iyelep turıp alamız. Álbette, bul quwanısh, ulınıń, qızınıń toyına jetkizgen shúkir dep, Allaǵa shúkir dep, qudalarımız da quwanıp atır. Endi ortaǵa Nigara menen Gúlzar apam shıqsın, marhamat, qudaǵay apalar, bir adım aldıǵa jaqınlaymız. Tún uyqıńdı tórt bólgenseń, janım, anam, anajanlar, keleyik. Búgin men basqa tamadalarǵa usap qosıq aytqım kep turǵan joq. Basqa tamadalarǵa usap sizlerdi jılatqım kep turǵan joq. Anań qarańızshı. Ey, Allaǵa shúkir. Bul dúnyada ata-ana ushın eń úlken baylıq ne bilesiz be? Onıń tawıp atqan aqshası ol sawıladı. Salıp atqan jayımız erteń birewge qaladı. Bizler hesh nárseni kóterip áp ketip qalmaymız. Minip júrgen mashınıń hám qaladı. Tek bul dúnyada bir-birewden jaqsı sóz qaladı eken. Bir-birewden húrmet, izzet qaladı eken. Anajanlar, sizlerdiń baylıqlarıńız mında tur. Azamat, Eleonora, sizler oylamaytın shıǵarsız. Mamam nege maǵan zvonok ete beredi? Mamam nege meni zvonok etip, otırıspaqta otırsam, nege mazamdı ala beredi deydi. Anası, analar perzentleri ushın janın beriwge tayın boladı. Balasınıń aman-saw júriwin qáleydi. Sen 8-mart kelse, qımbat júziklerdi alıp, xrustal, anaw-mınaw zat alıp, mama, anaw seniń tuwılǵan kúnińmen dep bergeniń menen mamalar quwanbaydı. Analardıń quwanıshına ne kerek? Analardıń quwanıshı perzenttiń aman-saw júrgeni, 12 músheń saw bolıp, tuwrı jolda júrip, e, atańa, anańa raxmet degen sózdi esittirip júrseń, olardan úlken baxıt joq. Qáte bolsa, anajanlarımız aytsın. Anajanlarımız, baxtımız aman bolsın degenler. Anası barlar bir shapalaq ursın, qánekey, bir kórip jibereyik. Anası barlar. Anasın jaqsı kóretuǵınlar eki shapalaq urıp jibersin. Salamat bolǵaysızlar. Anajanlarıńız aldıńızda aman bolsın. Marhamat, endi qudaǵay apamızdan baslay beremiz, ya? Ókpelemese, qudaǵay, yaq, sizden baslaydı. Haw, qızı bardıń nazı bar deydi, sonsha, minekey, toylar múbárek bolsın, qudaǵay apa. Marhamat. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mına meniń ulım Azamat, qızım Eleonoranıń ómirinde bir márte bolatın baxıt toyına kelip otqan ekensiz. Hámmeńizdiń qádemlerińizge gúl pitsin. Qudayım mına ulım menen qızım ózlerinen ónip óssin. Qudayım baxıtlı bolsın. Qaraqalpaqstannıń eń alǵı shańaraqlarınıń biri bolsın, Qudayım, so. Endigi jıl so usılardıń álle toyınıń gúwası bola bereyik hámmemiz. Qudayım, so usı jerge kelip otqan miymanlardıń hámmesine, Qudayım, baxıt, densawlıq tileymen. Qudayım, so qızım menen ulım úbirli-shúbirli bolıp, ózlerinen ónip óse bersin. Anam, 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 duwagóyim panam, kewliń tınısh bolsın. Ne deymiz? Qudayım, mına usı balam menen qızım baxıtlı bolsın. Usılardıń baxıtı dep júrmiz ǵo, Quda qálese, mine, baxıtlı semyalardıń biri bolǵaysız. Kelinlerdiń, ullardıń aldı bolǵaysań, Qudayım. Baxıtlı semyalardıń biri bolıp, úbirli-shúbirli ózińnen kóbeygeyseń. Al, baxıtlı bolıń. Mama, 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 mamatayım. Raxmet. Mama, bir zat sorayın. Azamattı kóplew jaqsı kóresiz be, yamasa Sultanbekti ma? Rasın aytayıq. Endi Azamattıń toyı ǵo búgin endi. Azamattıń kewlin qaldırmayın shıǵar endi, Sultanbektiń aldı toyı boldı. Sultandı qattı jaqsı kóresiz be, ya Azamat erketayıńız ba? Ekewin hám, ekewin hám. Stop. Búgin Azamattıń toyı, apa. Hámme bizlerge qarap turıptı. Azamat pa, Sultan ba? Ekewi, ekewi. Ekewin hám jaqsı kóremen. Jáne bir soraw. Úlken úyde Azamat qala ma yamasa Sultan qala ma? A variant, ekewi de qaladı. B variant, Azamat. C variant, Sultan. Ekewin hám jibermeymen hesh jerge. Shapalaq urıp jibereyikshi, Alla razı bolsın, anajanlarımız, minekey, ekewin hám jibermeymiz deydi. Qaysısınıń kelini jaqsı bolsa, sonı alıp qalaman dep aytayın dep tur ma dep qorqıp kettim ǵoy. Al, anajanlar, óz orınlarımızdı iyelep turıp alsaq boladı. Anası barlar hesh qashan qartaymaydı. Anajanlarımız, aldımız aman bolsın. Tilek aytpaǵan usı jerde murındıq ata menen murındıq apa qaldı, iya? Marhamat, ortamızǵa Quwat hám de Gúlbahar jaqınlasaq boladı. Murındıq balalı, murındıq qızlı bolıp atırǵan murındıq atasınan toy tilegi. Yaqshı, húrmetli, mine, assalawma áleykum hámmege. Búgin, mine, balamız Aman aǵa, Nigara apa, oń bolsın toylar, balalar baxıtlı bolsın, ózlerinen ósip ónsin, baxıtlı bol, Azamat, Eranına qızım. Sol toylarǵa kele bereyik, kelsek. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Aman aǵa, Nigara apa, kesheden beri toy berip atırız. Toylarıńız oń bolsın. Balalarımız baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin. Mine, oqıwların tabıslı tamamlap, bir xalqımızǵa belgili bir semyalardıń biri bolıp jetilsin. Sol endigi jıllar sol besik toylarında sóytip tilek aytıp otıra bereyik. Baxıtlı bolıń. Raxmet, shapalaq urǵan qollarıńız hesh qashan sharshamasın deymiz. Men aytıp atpan ǵo, aramızda bir adam tilek aytpay qaldı. Aytpaysız, Roza jeńshem qalıp qoydı ǵo men. Roza apay, toylar qutlı bolsın, apa, ózińizge de. Búgin, mine, eki jastıń toyına Roza jas úlken anamızdan toy tilegin esiteyik, apajan. Mine, húrmetli qonaqlar, assalawma áleykum. Abala, Nigara, mına balalarımızdıń Qudayım toyı oń bolsın, ózlerinen ónip óssin, baxıtlı bolǵaysızlar, Qudayım. Ónip óskeysizler, úbirli-shúbirli bolǵaysızlar. Baxıtlı bolıń. Jas úlkenlerimizden, qudalarımızdan, qudaǵaylarımızdan ájayıp toy tileklerin esitken bolsaq, endigi náwbet ul-qızlarımızdıń janına baramız. Bárimiz estelik ushın súwretke túsip, kelin-kúyewlerdi qushaqlap, bawırımızǵa basıp, usı jerde bir shapanım bar dep tur, minekey. Jas úlken anamamız aytıp atırıptı, shapanlarımdı jawıp jibereyin, keyin túsemen súwretke deydi. Toylar múbárek bolsın, marhamat. Tayarlap kelgen sawǵa-salamlarımızdı tapsırıp alamız, maestro muzıka. Mahabbattıń qúdiret kúshi. Ahe, Aman aǵań toyı oń bolsın. Eki jastıń tabıstırǵan júregin. Toy bolsa, Aman aǵamızdıń toyınday bolsın, marhamat. Niyet, baxıt sıylap usınıptı gúlderin. Toy ústinde tátli kúnler, tátli kúnler. Jas jubaylar shad kúlińder, shad kúlińder. Án salayıq, biy biyleyik, biy biyleyik. Jarıqlasın shatlı kúnler, shatlı kúnler. Raxmet. Tapsırdıńız ba? Tapsırdıń ba sawǵanı? Tapsırdıq. И всё, да? Endi танцуем? Танцуем. Ты сказала-то, hawız boyında shákar, aka kakırka kırka. Apa ortaǵa túsedi, Maqset aǵa qasında turadı. Oynap barıp, kelin-kúyewdi qushaqlap, bawırımızǵa basıp ketedi. Kettik al! Shapalaq! Yara yetishmek tilek. Hawız boyında chelek. Kettik, oynap baramız, oynap. Yara yetishmek tilek. Toylar oń bolsın. Ikki ko'ngil bir bo'lsa, sovchi degan ne kerak? Sovchi degan ne kerak? Hovuz bo'yida uzum, kelaver qara ko'zim. Raxmet, marhamat, kelin-kúyewlerimizdi qushaqlap, bawırlarımızǵa basıp, estelik ushın fotosúwretlerge túsip alsańız boladı. Búgin Aman aǵamız benen Nigar apamızdı búgingi jaslar toyları menen qutlıqlaw ushın bir ájayıp insan, bir ájayıp tulǵa toyxanamızǵa keldi dep aytsaq, hesh te qátelespeymiz. Jaslıǵımızdan usı insannıń qosıqları menen televizordan, radiodan esitip, qala berse, búginliginde ónerdegi hám de ómirdegi ustazımız, Qaraqalpaqstan hám de Ózbekstan Respublikalarına xızmet kórsetken artist, Xalıq sıylıǵınıń laureatı, búgingi toyımızdıń altın waqtın bólip kelgen áziz miymanı Maqset Ótemuratovqa náwbetti beremiz. Marhamat, toylar múbárek bolsın deymiz. Assalawma áleykum, ázizler. Jaslarımız baxıtlı bolsın, ata-analarımız húrmetlerine, marhamat. Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? ay, ay janan, qálbime dárt saldı. Bir gúlseń kewlimde jaynaǵan, júregime ot saldı. Ey, shırayı ayday, ay janan, qálbime dárt saldı. Bir gúlseń kewlimde jaynaǵan, júregime ot saldı. Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Jamanıńdı kórsem jaynayman, tek seni oylayman. Muhabbat sezimdi oyatqan, ózgege qıymayman. Ey, jamanıńdı kórsem jaynayman, ózińdi oylayman. Muhabbat sezimdi oyatqan, ózgege qıymayman. Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Saǵındım ózińdi, sen meni umıttıń. Maǵan degen sezimińdi suwıttıń. Saǵan jalǵızlıq kerek pe? Ayralıqqa bul sebep pe? Seyil etsek muhabbat qalasında, ayrıqshasań qızlardıń arasında, máńgilikke bol sen qasımda, gúlim. Júrek seni sorap qoymaydı, hátte qosqan asına sıymaydı, qıyallarım sen tárepke sharlaydı, gózzal. Ashıq etti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarıń kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde, pinhana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Ashıq etti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarıń kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde, pinhana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Talpınaman sen tárepke asıǵa, baxıt qusım bolıp qon sen basıma, júrektegi sózlerimdi jasırma, gúlim. Dám beremen gúldey sulıw júzińe, qaray berdim qumar bolıp kózińe, shiyrin sózlerim arnayman ózińe, gózzal. Ashıq etti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarıń kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde, pinhana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Ashıq etti iybesi hám nazı, jarasıp tur gúl órgen shashı, móldiregen qara kózi yarımnıń. Ashıqlarıń kóp seniń izińde, nur taraydı kúndey sulıw júzińde, pinhana ashıqpan jalǵız ózińe, gúlim. Júrek kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp ǵoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Qálbimdi biylegen qız, júregimnen urǵansız. Qálbimdi biylegen qız, júregimnen urǵansız. Sóylespeseń sóylespe, sadıq yarım bolǵansız. Sóylespeseń sóylespe, áy, júregimde qalǵansız. Júrek kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Gózzal, seni oylayman, sayasında tallardıń. Gózzal, seni oylayman, sayasında tallardıń. Birge bolsaq máńgige, joq ǵoy basqa ármanım. Birge bolsaq máńgige, sol ǵoy meniń ármanım. Júrek kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Juldız kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Jalǵız kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Baxıt kóp qoy dúnyada, biri senseń, biri men. Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel, sulıwım, kel, gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel, sulıwım, kel, gúlim. Gúlim, seni qızǵanaman, júrek mende muzlamaǵan, kel, sulıwım, kel, gúlim. Nazlarıńdı qoymadıń, keliwińdi kóp oyladım, kel, sulıwım. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Kel, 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 gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel, sulıwım, kel, gúlim. Kelseń, yarım, jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel, sulıwım, kel, gúlim. Saǵınıp sezimlerim, seni oylap ezilgenim, kel, sulıwım, kel, gúlim. Kelseń, yarım, jaynayıq, táǵdirimizdi baylayıq, kel, sulıwım. Kel, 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 gúlim. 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 Bir sulıw qız nazı menen qasın qaǵar, kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. basın qaǵar. Kóz astınan kúlimlep qıya baǵar. Móldir bulaq suwlarınday tınıq júzi, ıshqı sırların ańlatıp jandı jaǵar. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Kózim toymas názer salsam qáwmetine, qáne endi kire alsam sáwbetine. Baxıt qusın qondıra alsam qollarıma, aylanar-aw áwmetime, dáwletime. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı bul qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Aldadı, kóp aldadı ol qız meni. Izlerinen júrgizedi sol qız meni. Wah, hey, toylar múbárek bolsın. Jáne de alǵıslarımız dawam etedi, marhamat, ortamızda oynaǵan ájayıp miymanlarımızdıń sorawları boyınsha. Samanbaydan arnayı qońsılardıń sorawları boyınsha boladı deydi, marhamat. Samanbay qońsılar ejamız. Белые розы terbetken biyalańı, Jatunov súygen ol gúller qıyal áni. Al meniń súygen arıwım qızıl rawshan, gúlim, ásem rawshan. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Wah, hey, Samanbay qońsılar ejamız, marhamat, toylar múbárek bolsın, e? Biz súyer edik áwel ласковый май, basta turmas ayawlı jastıǵım-ay. Samanbaydaǵı bárshe qońsılardıń atına, marhamat, qońsı apalarımızdıń húrmetlerine. Senseń, senshi, janım, janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, baxıtqa seni balar em, qızım bolsań, ózińe araylım. Baǵım dep qarayman. Janımdı meniń jawlaǵan qızıl rawshan, qalarday bolam kóz jazıp júzimdi alsam, náp-názik buralǵan. Ózińseń gúl árman. Samanbay qońsılar, marhamat. Raxmet, oynap atırǵan ayaq-qollar sharshamasın deymiz, áziz miymanlar. Marhamat, restoranımızdıń shıraqların jaqtılandıramız. Bárshe miymanlar sanawlı 5 minutqa óz orınlarımızdı iyelep otırıp alamız. Toyımızǵa jáne bir márte xosh kelipsizler. Birazdan soń sizler ushın ájayıp namalarımız jańlaydı. Al, endigi náwbette kelin-kúyewlerimizdiń mazalı tort taǵamları tayın bolsa, birgelikte tort kesiw máresimimizdi baslaymız. Tayın bolsa, keliw. balamız benen kelinimiz. Azamat hám de Eleonora, óz orınlarımızdan turamız, stol aldına jaqınlap, birgelikte tort kesip, lenta, shampanskiylardı ashatuǵın kúyew balanıń joralarınan 2001-lerden kim bar? Shampanskiydi ashatuǵın bir jigit. Aynanayın, qosay. Keldiń be? Alla razı bolsın, minekey, saw bolǵaysızlar. 2001-diń joralarınan bir jigit shampanskiydi ashadı, lenta kesetuǵın qızlar meniń qasıma kelsin, kelin-kúyew, tort kesemiz, maestro, muzıka. Tınıshlıq ber, ótinem, júregime, mendey saǵan birew baq tiledi me? Súygendi súye biliw qıyın beken, qulaq salshı, jarqınım, tilegime. Súyem seni, basqanı tańdamashı, júregimdi ótinem aldamashı, súyem seni. Kúyew balamızdıń kelin balamız benen birgelikte torttı kesiw máresimleri. Prime Cinema studiyasınıń professional operator hám de fotograf jigitleri, marhamat etip túsirip alsańız boladı. Birgelikte tort kesip atqan kelin-kúyewlerimizdiń ájayıp kadrların biz Instagram hám de YouTube tarmaqlarına qoyıw niyetimiz bar. Sonlıqtan, anaw shıbırlasa bermey, shıǵıńsa berman, shójeń balalarınday bola bermey, torttı kesip alsın arqayın kelinshegi menen. Qaytarsın, qaytıp ketpeń, úsh baza kontur deydi. Al, húrmetli miymanlar, tort taǵamları tayın bolsa, kelin-kúyewlerimiz bir-birine tort jegizedi, onnan keyin lenta kesetuǵın qızlar kórinbey atır, ya? Kelemiz, maestro, muzıka, lenta. Báhár gúli ashılǵanda ashıq boldım jamalıńa. Suwıq kúnler baslanǵanda kettiń qaramay sen artıńa. Sen meniń bárim, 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 seni. Ómirimiz tort taǵamlarınday mazalı bolsın, torttan da shiyrinen sheker perzentlerimiz bolsın, deydi. Azamat hám de Eleonora, usı toyxanaǵa bir qarap jibershi, Aza, ońǵa, shepqa. Kishkentay balalardı kórip atsań ba? Sonda neshe bala kelgen bolsa seniń toyıńa, sonsha ulıńız bolsın, sonsha qızıńız bolsın, inshalla. Jaqsı niyet, toylarıńız múbárek bolsın. Azamat, marhamat. Hámmeniń aldında ózińizdiń ómirlik joldasıńızǵa, qala berse, ómirlik joldasıńızdıń ózine de bir tort jegizip qoysaq, ya, óz qollarımız benen. Tayın bolsaq, kelin-kúyew, bir-birimizge mazalı tort taǵamların. Seni maǵan táńirdiń ózi sıylaǵan, sen jılasam júregim birge jılaǵan. Bir sát ózińdi kórmesem, jarıǵım, júregim meniń kewdeme sıymaǵan. Ǵashıq qılıp júrsem mına álemdi, qarasa kóz toymaytın gúldey ádemi. Үзip alıp Raxmet. Aza, jediń ba tort? Mazalı ma? Tort ǵo. Al, shampanskiy vinosı bolıwı shárt emes negizi, bar ma? Salqın ishimlik bar ma? Kola, fanta bolsa da boladı. Marhamat, kelin-kúyewlerimizdiń stakanlarına kola, fanta bolsa da boladı. Shampanskiy negizi alkogol bolmaydı negizinde. Áne, al, qızlarımız benen tanısayıq, ya? Atıńız? Janerke. Janerke. Atıń ne degen ádemi seniń, Janerke? Neshe jastasız, Janerke? 7. 7 jastasız. Óskende kim bolayın dep atırsız? Doktor. Doktor bolaman deydi, молодец. Janerke doktor boladı eken. Quday, mınanıń shashlarına qarasa, Quday. Kim tuwǵannan? Oybay, obodoklerine qara. Seniń atıń kim? Sezim. Sezim. Я вас знаю, Sezim. Sezim, neshege shıqtıń? Tórtke. Молодец. Sezim papań qızı ma, mamań qızı ma? Awa. Baslandı уже, ótken toydaǵıday, ya, awa dep. Sezim, kredit bar ma? Yaq. Sezim, Azamat ajaǵa sulıw ma, Eleonora kishi sulıw ma? Qaysısı sulıw? Azamat. Shapalaq, Azamat sulıw deydi. Al, endi ekewinen taqmaq esiteyik. Birinshi Janerke baslaydı. Men baraman, baraman. Qattı aytayıqshı. Men baraman. Ele de qattı, мощный qılıp, óziń ajaǵań toyı, uyalmay, qattı. Men baraman, baraman, qolıma ǵarsha alaman, aǵam menen jeńseniń baxıt toyın ashaman. Shapalaq! Endi Sezimdiki. Men baraman, baraman, qolınan qayshını alaman, aǵam menen jeńsemniń baxıt toyın ashaman. My name is Lala. La, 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 la. My name is Chiki, Chiki, Chiki. My name is Clap, Clap, Cha, Cha, Cha. Uyqıdan jańa turdı ma? Настроениesi joq bolsa qoyıp tasla deydiń. Chiki-chiki jaqtırǵan joq házir. Al, onda ekewi oynap barıp, Lentanı kesip qaytamız. Qolıńızdan uslap alıń bir-birińizdiń. Muzıka, maestro. Táǵdir ushın gúresiwge kishkentaymız. Sol ushın jılamay júrmen unatqan kishkentay qız. Ómirde muńaymaw men saǵınbawdıń jolı jalǵız. Kim bilsin, táǵdir jazsa, bizler qayta jolıǵarmız. Biz bálkim táǵdir ushın gúresiwge kishkentaymız. Sol ushın jılamay júrmen unatqan kishkentay qız. Ómirde muńaymaw men saǵınbawdıń jolı jalǵız. Kim bilsin, táǵdir jazsa, bizler qayta jolıǵarmız. Minekey, áziz miymanlar, tort taǵamlarımız da kesildi, lenta, shampan vinolarımız ashıldı. Kelin-kúyewlerimizdiń muhabbat taxtırawanları atalmısh toyxanamızdıń áziz orınların iyelep otırıp alıwlarına ruxsat beremiz de, ortamızda qaraqalpaq estrada qosıqshıları, qala berse, Riya shou balet atqarıwında ájayıp qazaqsha ayaq oyındarımız, biylerimiz senderge arnaladı, aǵayinler, tuwıslar, toylar qutlı bolsın. Maestro. Jigitler, jigitler. Ay, berekella. Riya shou balet, kóz alǵıslar xızmetińizde, áziz miymanlar. Gá saz, gá sáwbet degendey, toyxanamızda ájayıp namalarımızdı jańlatatuǵın waqıtları keldi. 7 jastan 70 jasqa shekemgi óz ıqlasbentlerin júrek tórinen orın alıp, ájayıp muzıkalı kompoziciyalar menen jas jigit waqtınan baslap xalqımızdıń xızmetinde, xalqımızdıń júrek tórinen orın alıp júrgen aramızdaǵı bir ápsana, Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, qaraqalpaq eliniń súyikli perzenti hám de súyikli azamatı, arnayı bes qalanıń biri Shımbay elinen kelip otırǵan Alisher Allambergenovqa náwbetti beremiz. Marhamat. Raxmet, raxmet. Assalawma áleykum, húrmetli miymanlar. Mine, búgin sebep penen eki jastıń baxıt toyına jıynalıp otırıppız. Ilayım, qosılǵan jaslarımız baxıtlı bolsın. Elimizdiń bir eń bir abıroylı, xalıqqa belgili, baxıtlı shańaraqlardıń biri bolıp jetilise bersin. Endi mine, ózlerimizdiń dostımız, joramız, mına jerde Jambıl dostımızdıń atınan kelip otırıppız. Ilayım, salamatlıq tileymiz. Tilek aytqan miymanlarımız hámmesin, bárshesin ortaǵa oyınlarǵa mirát etemiz. Marhamat, Jambıl dostımızdıń húrmetlerine. baǵıshlap ketkendey kórindiń maǵan. Men de kók qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kók qatarı ashıqpan saǵan. Aqıldan azdırar kelbetiń, kórkiń, sezim jetegine baylandı erkiń. Meni 18degi jigit dep biler kim? Jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Balalıǵım gózzal bostan baǵıma, qıyal tartar óziniń bilgen jaǵına. Bir zum qaytqım keler jaslıq shaǵıma, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kók qatarı ashıqpan saǵan. Ashıqpan saǵan, kórinip maǵan, jaslıq qálbim menen ashıqpan saǵan. Árman perisindey kórindiń maǵan. Kórindiń janan, ashıqpan saǵan, árman perisindey kórindiń maǵan. Men de kók qatarı ashıqpan saǵan. Qánekey, márhamat, jáne bir márte murındıq atası hám de murındıq apasınıń húrmetlerine boladı. Quwat, Gúlbáhárdiń húrmetine. Yosh! Raxmet, apa. Ishki sırlarımdı qálem sezgendey, qıyal baǵınan tabarman seni. Ózimshe saǵınıp, qolım jetkende, ketkenińde, mennen ketkenińde. Esken samallardan seni sorayman, aqqan suwlardan da seni sorayman. Kelermeken dep jolıńa qarayman. Muhabbatım meniń, muhabbatım. Salamat bolar, qánekey, marhamat. Jáne bir márte murındıq atasınıń húrmetine baradı, marhamat. Quwatgúl Bahar qayda? Hey! Meni hayran etken qızsań, qıyalımdı alǵan qızsań, tańda atqan quyash kibi sulıwımsań, sáriyarımsań. Meni hayran etken qızsań, qıyalımdı alǵan qızsań, tańda atqan quyash kibi sulıwımsań, sáriyarımsań. Qáddi-qáwmetińe jarasqan nazlarıńnan seniń, nazlarıńnan seniń. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Kewlim yoshıp qosıq aytsam, kúlim qaǵıp nazlanasań. Sayran etsem baǵlarıńa, qıya-qıya baǵarmısań? Kewlim yoshıp qosıq aytsam, kúlim qaǵıp nazlanasań. Sayran etsem baǵlarıńa, qıya-qıya baǵarmısań? Quyash nurlarına qamasqan júzlerińnen seniń, júzlerińnen seniń. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Nazıńnan, nazlarıńnan, qıyılǵan qaslarıńnan, kewlimdi hayran etken sayraǵan sazlarıńnan. Qánekey, marhamat, búgingi eki jastıń toyı ulıwma basqasha keypiyatta ótip atırıptı, marhamat. Toylarıńız toylarǵa ulassın, sorawları boyınsha. Muhabbat baǵındaǵı sayraǵan búlbil edim, sol baǵdaǵı qızıl gúllerden saylaǵanım sen ediń. Sayrayın búlbil bolıp, janım qapa kewlińen, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńnan. Bara almadım qasıńa, bara almadım, toya almadım júzińe, janım, qarap toya almadım. Bara almadım qasıńa, bara almadım, saǵınarsań qosıǵım tıńlap, qapa bolma súygen yarıńa. Qánekey, márhamat. Jáne bir márte Almatıdan kelgen miymanımız Jamila xanımızdıń húrmetlerine boladı. Márhamat. Búgingi toyımız ulıwma basqasha keypiyatta ótip atırıptı. Jaslarımızdıń húrmetine basqasha. Jezdeleriniń húrmetlerine boladı. Shımbaydı shańǵıtqan balalıq shaǵım. Eglenbes, eglenbes waqıt qas qaǵım. Nákasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Nákasqa aylanıp atar taslarım. Keshegi dos-yaranlar búgin basqasha. Jıǵılǵan Jamala, sınǵan duz eli. Nadanlar kórkeyse, kókti gúzeler. Jamanlar aldında jaqsı dúzeler. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Hop, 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 hopa! Hey! Jamanlar dástinen názerim sınar. Sındırmay qoymas-aw, sındırıp tınar. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Arzıwlar ármanlı kózimdi jumar. Boladı sol gezleri bári basqasha. Mayısar janımnıń názik dalası, wayrana megzeydi qálbim qalası. Bunsha tez ózgerer adam balası. Keshegi kórgenimnen búgin basqasha. Basqasha, basqasha, sirá basqasha. Tili ózge sóyleydi, dili basqasha. Basqasha, basqasha, ómir basqasha. Aldamshı bul dúnyada bári basqasha. Rastan da eki jastıń toyı ulıwma basqasha ótti. Qánekey, márhamat, jáne bir márte sorawlar boyınsha jigit túsir, márhamat. Jezdeleriniń húrmetlerine boladı. Sen bara ber, bar. Qosıq aytaman. Sıyqırlanǵan júregimdi qıynaysań. Sezbediń be, sezbediń be, yarım? Qol shappatlawlar, xoshametler urıp qoyayıq. Aramızda júrgen legenda, ápsana Alisher aǵa Allambergenov. Jaqında ǵana Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist laureatın aldı. Shapalaq, xoshametler bar ma? Ustaz, raxmet jáne bir márte. Alla razı bolsın. Al, aǵayinler, ortanı keńnen ashıp alamız. Mına oynap atırǵan ájapalar до конца oynatıp, ortada prizdi baslaytın jeri bar negizi. Otırıp alayıq. Oybo, bárińiz toyǵa keldińiz be? Xosh kelipsizler, e. Saw bolǵaysızlar. Hámme salonǵa barıp, ay-ay kóyleklerdi kiyip, búgin Aman menen Nigaranıń toyın úyteyik dep kelgen, minekey. Alla razı bolsın. Al, búgin toyda eki igra boladı eken. Birewi Aman menen Nigaraǵa, ekinshisi Azamat penen Eleonoraǵa. Sonlıqtan jas úlkenlerden baslay beremiz. Birinshi bolıp Aman i Nigara apa ortaǵa kelsin. Toylar múbárek bolsın. Aman aǵa qayaqta? Nigara apa, keliń. Biziń Nigara apalar tınısh ǵo qayta. Tayın turadı ǵo Nigara apa degenler. Bilmeymen, Aman aǵa qayaqta? Kúyewiń qayda? Oy, mınaw, o, multfilm bolıp júrsiz ǵo sizler. Raxmet, raxmet. Tom i Jerri bolıp júr ǵo mınalar ushın. Alla razı bolsın. Al, endi. Aw, qoyıp tur endi ana, YouTube turdı. YouTube'tan shıǵıp ketemiz. YouTube, Five City'den shıǵıp ketemiz. Ásten, ásten. Aman aǵa qayda? Где у нас красавчик Aman? Azamattıń papası, Nigaranıń kúyewi. Tamadanıń klienti. Aman aǵa, где ты? Muzıka, Aman aǵa. Aman aǵa kiyatır. Aman aǵa, oń bolsın. Aman aǵa, oń bolsın. Nigara menen Aman. Hámiyshe bolıń aman. Toyda shapalaq kerek. Shapalaq qattı urıw. Ustay bermese oynasın, al. Balasınıń toyında ház etip oynap júrse, qoy, qoy dep ısıra beredi. Так, мы объявляем сегодняшний конкурс. Конкурс называется «Я люблю тебя, моя жена» degen konkurs boladı. Ana aramızda óziniń ómirlik joldası menen kelip, búgingi toyda муж и жена, bir úyden eki adam bolıp kelip otqanlardı igraǵa shıǵaraman búgin. Basqalar ókpelemesin. Aman aǵa, joralarıńızdıń arasında óziniń ómirlik joldası menen kelgenleri bar ma? Mısal ushın, kúyewi, kelinshegi. Birinshisi. Baxa. Baxa, kelinsheginiń atı? Sadat. Baxa menen Sadat, muzıka maestro, Baxa, Sadat. Пока, пока, bye, dor o'ynay. Baxa, Sadat. Пока, пока, bye, dor o'ynay. Ey, Taraz shahardan Shımkent shaharǵa kelin bolıp kettiń qalay? Boldı, boldı, haw, boldı. Uslap tura ǵoy, sol jerde uslap tura ǵoy, sonday jerde uslap tur. Boldı, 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 aǵa. Baxa, mına jaqqa ót, Baxa. Sadat qayaqta? Sadat? Kúyewiń uslap tur, kúyewiń, kúyewiń uslap. Tak, Baxa, Sadat, birinshi komanda. Ekinshi komandaǵa kimdi shaqıramız? Kim? Kelinshek emes pa? Паспорт муж и жена? Точно ma? Точно ma? Ha, boldı, boldı. Tak, Baxa men Sadat birinshi komanda, jáne endi aǵayinlerdiń arasında óziniń kelinshegi menen kelgen муж и жена, ekinshi komanda kim? Bajam! Baja! Azar azar. Shapalaq! Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş, böyle gitmez o kadar. Beni aşk... Raxmet. Baja bajan kórgende ne qıladı? Qoy, oynap aytaman. Assalawma áleykum dep sálem beredi. Tak, ekinshi komanda keldi. Úshinshi komanda. Toqtap tur. Toqtap tur deydi. Toqtap tur. Bazarda otqanday otırsań ba dep. Qalaysań, esher aman ba dep, emerip otır. Kim? Quwat menen Gúlzar qudaǵay. Quwat penen Gúlzar qudaǵay, al shıǵa qoyıń. Quwat aǵa, Gúlzar apa, muzıka! Opa! O, chinuni! O, chinuni, kinkuni, qutuluni. O, chinuni. Gúlzar, Alla razı bolsın. Gúlzar, Alla razı bolsın sennen. Óziń oynap shıǵatın moshnıy ekenseń. Ana qudaǵa qarasań, oynamaydı. Salawma áleykum, amansız ba, aǵa? Toyǵa keldińiz ba? Búgin Amannıń toyın qızdırayıq pa? Awa. Keremet toy bolsın ba? Awa. Ádemi ótsin ba? Awa. Barına dayınbız ba? Dayınbız. Tayar ma? Tayar. А вы готовы? Да, да. O, mına bárin bilip baratır tandırshıǵa. Toylarınıń bárin kóre bergen ǵoy mınaw. Are you ready? Да, да. Are you ready deseń, да, да dep qoyadı. Tak, neshew boldıq? Baxa aǵa, mına jaqqa ótseń, aǵa. Erkekler bette tura bersin, mına jaqta. Apa, sen mına jaqqa ótiń. Tak, у нас tórt semya boldı. Endi anday kerek. Úylengenine bir 10 jıl bolǵan, bir 5 jıl bolǵan, ana, молодой novichoklar boladı ǵoy. Bir balası bar, kim bar sonday? Endi bir úylengenine 5 jıl bolǵan, ele novichok. Kim bar? Bajamnıń balası Nawrızbek, kelin menen. Bajasınıń balası Nawrızbek kelini menen. Muzıka maestro, Nawrız. Another banger, baby, calm down, calm down. What is your body putting? Nawrız. Nawrız. Girl, you see like panda, panda. Nawrız qayaqta? Qolına ustap otırmaysań ba Nawrız degenlerdiń? Nawrız! Bajanıń balası Nawrız qayaqta? Anaw ma Nawrız? Muzıka! Nawrız! Nawrız, Nawrız, Nawrız! Nawrız, Nawrız, Nawrız! Kók futbolka Nawrız! Nawrız oyna! Mınaw papası menen balası ma? Papań ba? Balań ba, apa? Molodec, mamańnıń dál ózi ekenseń. Papańa usama. Házil ǵo. Ap, ózińiz bolıp oynap shıqtı ǵo dep kórdińiz be? Kelin kimge usaydı, kelin? Qaynata или sizge kimge usadı? Nege? Она такая скромная или серьёзная, какая она? Atasına usaǵan. Atasına usaǵan. Shishu wachinya dep, koreyskiyden alǵan ekensiz, kózińdi qıtay ashıńqıra. Tak, endi bir úylengenine bir 10 kún bolǵan kim bar? Bir jaqında úylengen, úylengenine bir 10 kún, 15 kún bolǵan bar ma aramızda? Óziniń kelinshegi menen kelgen. Azamattıń joralarınan úylengen jigitler bar ma? Óziniń kelinshegi menen kelip otır. Kelemiz ortaǵa. Muzıka, maestro, shıq. Sen úylendiń be, точный? O, mınań úylengenligin kórsem, mınadan jiberip júr ǵoy. Baxıtlı da ele bılay, úylengenine kórmegen ǵoy ele. Mıyaqqa ót. Kelinshegiń qáne? Где ваша жена? Там. Shaqır. Mavluda. Kim? Mavluda. Qoy tur, shaqırsa kele me eken, kóremiz. Shaqır. Mavluda. Óytip shaqırmaw kerek, mine. Master-klasstan sorasa, mine, Aman aǵa, mine, jıl qaytıp shaqırıw kerek kisheni. E, kelse, Mavluda. E, Mavluda. Kel. Muzıka, Mavluda kiyatır. Mavluda. Ashıwlan ber, shıǵa ber, ana kúyewiń ǵoy, ózi jırmańlap shıǵıp ketken. Men shaqırayın degen joqpan, ózi shaqır. Tak, hámme óziniń kelinshegi menen turıp alsın. Aman aǵa, Nigar apa menen turasız. Hámme óziniń kelinshegi menen turıp alsın, kelinsheginiń qasına turıp alsın. Seniń kelinshegiń ana jaqta ǵo, barshı. Haw, sen mınaw bilmeydi ǵo, mınaw kelinshegi shıqqanın, haw. Haw, mına jaqta kelinshegiń shıqtı seniń negizi. Hámme óziniń jubı menen tursın. Al, bir shetten baslayıq. Ajaǵamızdıń atı kim? Ikram. Ikram aǵa, tanısqanımnan quwanıshlıman. Ikram aǵa, mine, kishem menen birge jasap atırǵanıńızǵa neshe jıl boldı? 23. Óybey, Alla, qolın túrtip jiberip, 23 deydi. Mına bilmeydi. 23 jıldıń ishinde Allanıń bergen neshe ulıńız, neshe qızıńız bar? Eki bala, bir qız. Shapalaq, eki ul, bir qızı bar. 23 jıl. Shapalaq urıp otırayıq, qarap otıra bermey. Molodec. Tak, aǵam, atıńız? Quwat. Quwat aǵa, turmıs qurǵanıńızǵa neshe jıl boldı? 25. Shapalaq, ót aǵa, jası úlkensiz, 25 jıl, mınaw 23 jıl, óte ber mına jaqqa. 25 jıldıń ishinde Allanıń bergen neshe ulıńız bar? Eki qız, eki bala. Shapalaq, eki ul, eki qız, tórtew. Molodec. Al, ásten kiyatırmız. Mına kisini kórsem, Junsańdı kórgendey bola ma, ana Yujindi kórgendey me? Qız, yaq, serьёзно, qattıǵa sulıw, красавчик ta. Junsań. Junsań, o. Sheshiń, ya. Raxmet. Shapalaq urayıqshı, biziń красавчик aǵam, Junsań aǵam. Aǵa, atıńız? Baxtiyar. Baxtiyar aǵa, turmıs qurǵanıńızǵa neshe jıl boldı, конкретно? 22 jıl boldı. 22 jıldıń ishinde Allanıń bergen neshe ulıńız bar? Eki bala, bir qızım bar. Shapalaq, molodec. 23. Tarona.net taqdim etadi. E, yaq, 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 yaq. Haw, 22 qosayın, 23. 23 seń, haw, 25, 23, 22. Janı, Quday ózimniń. Qarnı-parnı men jaqsı kóremen usı kisini, men bar ǵoy, negizi. Men hám bir murnıq bala. Bilmey qaldım ǵoy men, Aman aǵanı ózime murnıǵa taǵıp qoyıp jiberedi. Aman aǵa, Nigar apaǵa úylengenińizge neshe jıl boldı? 26 jıl. Серьёзно? Garantiya! Shapalaq, ót aǵa, birinshiseń sen. Ót mına jaqqa. 26 degen birinshi turadı, molodec. 26 jıldıń ishinde. Neshe? Eki bala, eki qız. Shapalaq, tórtew, tórtew, úshew, úshewden boldı. 26, 25, 23, 22. Иди сюда. Atıń? Nawrız. Nawrız aǵa. Neshe jıl boldı? 5 jıl. 5 jıl. 5 jıldıń ishinde kishemniń minezi qanday, xarakteri qanday, bildiń ba? Minezine gáp joq ǵo. Oyboy, tandırshı. Kóremiz ǵoy ele, waqıt óte bersin, o minez degenler, ha, boladı ele. Nawrız, neshe ulıńız bar, neshe qızıńız bar? Eki balam bar, Allanıń bergeni. Shapalaq, oy, 5 jıldıń ishinde нормально. Shapalaq, eki ulı bar. Beg'ubor xushbo'y atirgul, atirgul rangiday lablaring seni, seni shunday xumor sevaman. Ana, kelinshegim qızǵanıp atır mennen, qasında turshı. Quday mamaysı, jaqında úylengen ózi. Shapalaq urayıq sınlarǵa. Alla razı bolsın. Musılmannıń súnnetin orınlap júr. Shańaraq bolayın dep bir-birińizdiń qolıńızdı ustap júriń. Ana qoldı bar ma? Bir ómir, mine, hámme kórsin. Erkek adam bayıǵısı kelse deydi. Erkek adam kóterilse deydi. Erkek adamnıń dáwleti assın dese deydi. Erkek adam tuwrı jolda júremen dese deydi. Ana kelinsheginiń qolın jazdırmasın deydi. Sebebi kelinsheginiń qolın ustap júrse, ol basqa birewge qaramaydı. Ol basqa nárse oylamaydı. Tek shańaraǵına tuwrı barıp kelip, bala-shaǵasın baǵıp, ata-anasın baǵıp. Sonıń ushın hámmemiz kelinsheklerimizdiń qolın ustap turayıq. Ustap, qattı jiberme. Janım, janım, usta, yaq. Kelinshek, kelinshek qolın usta. Tak. Usta. Neshe jıl boldı? Neshe jıl? Bir ay boldı. Bir ay boldı. Bir aydıń ishinde kelinshegińniń minezi qanday, xarakteri qanday, bildiń ba? Ortaǵa kelshi, ortaǵa kelshi. Ana, mikrofonın kúydirip alamız, Sultan saraydıń, ortaǵa kel. Bir aydıń ishinde xarakterlerińiz qanday, bilip aldıńız ba? Bayaǵıdan biletin edim. Eń birinshi «Janım, tanısayıq» dep jazǵan kim? Men. Oy, shapa, mujik tán aldı. «Qoyshı, aǵa, meniń jigitim bar» degen kim? Qatın. Qatın dep qoya. Tak, bılay qılayıq. Endi oyındı baslaymız. Oyınnıń shárti, men kelinshegimdi qattı jaqsı kóremen degen. Hámmeńiz jaqsı kóresiz ǵoy, ya, kishemdi jaqsı kóresiz ba? Men qaydan bileyin, qarap tura beredi. Boldı, boldı. Haw, way-way boldı. Tak, er adamlar bir adım aldıǵa shıǵamız, erkekler bir adım aldıǵa shıǵamız, bir adım aldıǵa shıǵamız. Anaw kelin kúyew Azamat penen Eleonora qarap, шагом марш. Kettik al, erkekler. Ketemiz, sol jaqqa baramız. Bizdiń jigitler, jigitler, ey, jigitler. Mine jigitler, keremet jigitler, mana biz jigitler. Jigitler, Nurbol. Jigitler, arlanday, tarlanday bizdiń jigitler. Mine, mine, mine. Raxmet. Húrmetli erkekler, строиться. Строиться, jańaǵı jılma-jıl turıp alamız. 25, 24, 23, 22, 5 jıl hám de 1 ay. Tak, направо. Yaq, oynaymız, aǵa. Направо. Направо dep atpa, направо. Ońǵa. Рота ońǵa. Qaytadan ońǵa. Aha, artıńızǵa qarap turıń, artıńızǵa qarap turıń, artıńa qarap tur, artıńa. Hesh kim artına qaramasın. Azamat, otırshı, ne turıp kettiń, otır. Papańa járdem berip otırasań. Tak, oyınnıń shárti bılay. Házir sizlerdi kelinsheklerińiz janım dep shaqıradı. Kim óziniń kelinsheginiń dawısın tanısa, artına bir ret burılıp qaraydı. Kim qaramaydı, sonıń ekinshi qatını bar. Серьёзно, sol júredi bar ma, sol конкретно sol júredi sol. Hámme óziniń kúyewiniń artına turıp alsın, jaqınlaymız, jaqınlaymız, jaqınlaymız. Bir adım jaqınlań erge. Hámme óziniń kúyewiniń artınan tanıydı ǵo. Ana, bir ay shoshańlamay tursa, bir ay, shoshań bas. Ayaqlardı qosamız, ayaqlardı qos, ayaqlardı qos. Baxtiyar aǵa, qos, Jumsan, qos. Tak, i biz basladıq. Janım dep shaqıramız, kim tanısa, artına burılıp qarasın. Túsh. Hesh kim aytpań. Janım. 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 Ew. Qatınlardan qorqadı-aw mınalardan. Hesh qaysısı qaramaydı ǵo. Janım. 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 Opa! Tápishki dese tápishki ǵo mınaw, ne, oybu. Bir ay bolmay atırıp, janım dep izlep ketti ǵo, meniki mınaw dedi ǵo. Shapalaq urıp qoyayıq, молодец, shetke shıǵıp turamız. Al, bir ay degen, bir ay boldı, kete ber, bir ay, shetke shıq, bir ay, молодец, sen igrada barsań. Bir, bir ay, bir, bir, bir ay, raxmet, raxmet. Bayaǵıda úylenbesten aldın ne qıldıń ba? Bitta sóylesip ediń, mınaw shoshań bas ǵo mınaw. Дальше kettik, i. Janım. Janım. Joq, qosh. Janım. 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 Quday. Men mınanı sıylap júrmen ǵo, Aman aǵa, yash úlken dep júrmen ǵo mınanı men. Aman aǵa, kele ǵo, kel, berman kel. Oynap kelshi, muzıka maestro, kel, berman. Mına oynap júrip ishinen ne aytıp atqanın aytayın ba? Házir úyge bara ber, toy úzilsin, kóremiz dep, ne? Toqal bar, Qudayǵa shúkir. Ha, way, way, mınaw uyat boldı. Aman aǵa, Nigar apa, shetke shıǵıp turamız. У нас осталось tórtew. Artıńızǵa qarań, artıńızǵa qarań, qaramań. Kettik, дальше kettik. Дальше музыка. Túsh. Ne aytaman? Qosıq aytsa, apa, anekdot pa, bir zat bileseń be? Ne aytayın? Túsh, стоп. Janım. All that I have is all that you've given me. Did you never want? Raxmet. Neshe jıl dep edi? 23 dep pe edi? Qara, tórtewinen qaysısı ayttı? Irasın ayt, tórtewiniń ishinde qaysısı ayttı? Endi qulaqqa jaqın ayttı da. Qulaqqa jaqını mınaw bolıp tur. Qayaqta jańaǵı apamǵa? Mine, mına kisi aytıp otır, ket bar, ne qıladı? Sarı baladan geç dediler, geçmedim. Aha, aha, ahey. Waha, waha, wahey. Yamansız. Tak, ashpa. Ásten shıǵıp kete berseńiz boladı. Siziń kúyewińiz emes pe jańaǵı? E, siz, o, deydi. Главный, basına urma, yaqshı ma? Úyge barıp, может, главный, tabaq-pabaq penen urma, apa. Erteń jumısqa barıw kerek. Дальше, úshewi qaldı. 25, 22 i 5 jıl qaldı. Kim tabadı eken? Kettik. Janım. O, oyba, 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 oyba. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море, мы не встретимся никак. Ты морячка, я моряк, ты рыбачка, я... Bul qaramay. Usamaydı, bul сразу oynap ketedi da. Kóz aldıńa keltir, úyińe kelip turıp, sol dasturxannıń basına janım dep jiberedi ǵoy. Ya рыба. Júregimniń esigin qaǵıp turman, ash, ash. 5 jıl, shapalaq urayıq. Молодцы. Ashıwımdı bas, bas. Júregimniń esigin. Barshı, sonıń ushın ólip atır ortada dep barsa, oynap. Bir awız sóz aytayın. Opa, shapalaq qayda? Bas, bas. Saǵınıp qalsın deyseń be? Zarıǵıp qalsın deyseń be? Saǵınıp qalsın deyseń be? Jabıǵıp qalsın deyseń be? Hálde meniń júregimdi awırıp qalsın deyseń be? Nawrız, Telegramnan saǵan usı qosıqtı jiberip beremiz, yaqshı ma? Úyge barıp, ekewińiz oynap. Sizler mına jaqta turıń, chempionlarsız. Sizler boldı, ushıp kettińiz, mınaw kóńki kelistirip turǵan ekewi. Eń aqırǵı ekewi qaldı, jaqınlaymız. Eń sońǵı ekew. 25 jıldıń turǵanına qarasań, oyım qoyıp joq, áytewir kórermiz, áytewir shıqsa, áytewir aytarmız, áytewir. Junsań ne boldı, oylanba. И всё. У нас останется только два мужика. Janım. Janım. Ay, kim? Nawrız. Qásiyet-pásiyetińiz joq eken ǵoy. Stop. Birewińiz qaraǵanda, eshki apa-aw, ekewińiz birden qaradıńız ǵoy dep. Kim ayttı deyin ba? Kim ayttı? Berman, shıq, berman, shıqsa berman, ábendey semyanı buzıp júrseń, shıqpa. Tanısıwshı qızımız ayttı ǵoy, bir shapalaq urıp qoyayıq. Raxmet. Oynaymız, kelemiz, aǵalar. Oynap keleyik. Ahay! Quwat aǵa, toylar oń bolsın. Áne, Quwat áke, Baxtiyar aǵa. Hop, apalar menen oynaymız, apalar menen. Qaytarsın, ana biziń oyınshı qızlardı urıp júrmeń, yaqshı ma? Áytewir, aman-saw qaytsın úyine, oda ayıp joq deydi. Aǵayinler, bılay qılayıq. Oyınnan shıǵıp ketkenlerge sawǵa joq, oyında utqanlarǵa sawǵa bar. Kelemiz, jaqınlaymız. Final. 5 jıl против 1 ay. Qaysı semya kúshli? 5 jıl shep jaqqa shıǵadı, 1 ay oń jaqqa. Nu, házir DJ qosıq qoyadı. Eki semya oynap jarısamız. Kimniń semyası kúshli oynaydı, sol oyında utadı. Tayın bolsaq, birinshi bolıp baslaydı jas úlkenler, 5 jıl. Muzıka, kettik, birinshi tansı. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik. Nawrız, 5 jıl, kettik al. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Quwanayıq búgin tek, kóńilde muń kúyresin, qız jigitke kúlimdep, jigit qızdı súyresin. Kóńilińdi bayqayın, ándi shırqap aytayın, bári turıp biylesin, bári turıp. Stop, mınaw jerge qarap oynaydı eken, ya, dep ne? Kel, Nawrız, kishem menen aqırǵı márte qashan oynadıńız? Men menen oynadı dep. Boladı, óziń neshinshi jıllar menen oqıdıń? Nawrız, berman kel, Nawrız, berman kel. Kishem menen aqırǵı márte qashan oynadıń? Keshe keshte oynap qoyıp edim. Shapalaq urayıq. Demek, 5 jılı jaqsı oynadı. Endi túsindińiz ǵo. Qanday qosıq qoyıp bereyin? Любой, зарубежный. Зарубежный музыка. Танцует зарубежная музыка. Jiber! Bir ay, kettik al. Qızlar нарaqat, oy, oybay, oy. Ey, men нарaqat, ey, ey. Shapalaq qayda? Qızlar нарaqat, balдар нарaqat, ey, men нарaqat, ey, ey. Qızlar нарaqat, balдар нарaqat, ey, men нарaqat, ey, ey. Qızlar нарaqat, balдар нарaqat, ey, men нарaqat, ey, ey. Altın, altın, stop, stop, stop. Al, 5 jıl kúshli me, 1 ay kúshli me? Qaysısı, shapalaq penen anıqlap jibereyik. 5 jılǵa shapalaq, qoshemet. Oy, o, aǵayinler kóp deyseń, ya? 1 ayǵa shapalaq, qoshemet. Kel, oń qıraqın bolǵannan keyin до конца oynayıq. Házir muzıka menen oynadıńız, endi без muzıka oynaymız. Tap sol qosıqtı esitip atqanday bolıp, без muzıka jiberemiz. Baslaydı 5 jıl, kettik al. Muzıkanı esitip atqanda, yaqshı ma, toqtap qalmaymız. Qanday qosıq bolsın? Примерно qıyalıńızda qanday qosıq? Oylasıp atırǵansa, kelinshek. Qanday? Vals oynaymız. Vals. Basında valstıń basın, qosıǵın qoyıp ber. Basında valstıń qosıǵın qoyıp beremiz. Дорогие дамы и господа, это вальс. I found a love for me. Darling, just gone down. La, la, la. Oh, I mister Lodi. Oy, qarnıń taqay bermeshi, deydi. Shapalaq urayıq, просто потолок, Nawrız, молодцы, kelemiz. Al, endi без музыка танцует сегодняшний красавчик. Atıń kim edi? Shaxrux. Шахрух и его жена. Давай, Шахрух. Shaxrux, qanday qosıq sizlerge? Давай, лезгинка. Лезгинка! Раз, два, раз, два, Шахрух! Шахрух! Без музыка, без музыка. Bismillah, bismillah, bismillah. Aylan, aylan, ha. Shımkenttiń qızları, zıń, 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 zıń. Shapalaq просто. Men eki komandaǵa da birinshi orındı bermesem uyat boladı. Muzıka. I am a disco dancer. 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 Qızlar men jeke zubi, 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 jimmi, jimmi. Qanshama jıl ótse daǵı, tıńdaǵıń keledi taǵı, taǵı. Kerek bizge bir dance, bep, bep, bilemey turǵanıń ne? De, de, deneńdi qozǵa tez. I am a disco dance. Qansha jıl. Shay ishe ma? Jatsay palatańa! Aman, kittay shıdań, ekinshi igranı baslayman házir. Aǵayinler, mına semyalardıń ónerleri órkeley bersin, shańaraǵı aman bolsın, ul-qızları kóp bolsın. Shaxruxtıń shańaraǵında ata-analıq bolǵan baxıt jete bersin. Quda qálese, 9 ay, 9 kúnniń ińgalaǵan bóbeklerdiń dawısı esile bersin. Nawrız aǵamnıń toyları oń bolsın deymiz. Há, eki komandaǵa da raxmet, óz orınlarıńızǵa iyelep alsańız boladı. Toylarımızdı jalǵastıramız, ortamızǵa Riya Show balet gózzal qızları, marhamat. Aha. Bándiwana bolıp qaldım bir xan diydarına seniń-aw, júzi gúl, kózleri nárkes, ruxsarı-aw hár nazlınıń, ruxsarı-aw hár nazlınıń. Ayralıq ólimnen beter-aw. Kirpikleri jannan óter, dizilip tur qatar-qatar, aq júzdey qalıń nazınıń-aw. Qızıl gúller oymaq-oymaq. Bar meken diydara toymaq, awzı sútti-aw, lábi qaymaq, aralas bal nazınıń-aw. Boyı Buxar qamısıday, aytısı marjan gúmisidey. Qarasa kóz qamasadı-ay, ashılsa gúli nazınıń-aw, ashılsa gúli nazınıń-aw. Gúl teriler-aw dásta-dásta, bul sózim jetkeriń basta. Hámire aytar-aw, boldım qáste-aw, jolında izlep nazlınıń. Yawre, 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 yaw. Yawre, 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 yaw. Jolında izlep nazlınıń. Raxmet, salamat bolasań. Jáne de toyxanamızdıń sazlarımızdı dawam ettiremiz. Bárshe miymanlarımız ortamızǵa, oyın-zawıqlarımızǵa mirát etip qalamız. Marhamat. Bárshe miymanlarımız húrmetlerine márhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. O! Almatı meniń shıraylı qalam, Atıraw, Aqtaw, munaylı qalam, Aqtóbe, Oral unaydı maǵan, tuwıp ósken jerimdey. Shım qala meniń shın qamal edi, Astana meniń muz qalam edi, Kókshetawım bar qızdan ádemi, aralap qoy erinbe. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi joldası bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Parij, Dubay, London, kóldiń, shóldiń kórdim bárin aralap. Qızıl, qara teńiz tolqınların aytıń, qayttıń jaǵalap. Úshi, tórti, besi joldası bar qonaq úydi panalap. Qazaqstannıń jetpeytinin túsindiń be-aw saralap. Al klassdaslar qayda? Hey, klassdaslar, qıw! Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi. Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Mınalarıń qaytedi. Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klassdaslar biyle, quwanıshlı kúnde, eldiń sózine tiyme. Chip, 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 chip. Magdalena qayda? Keybir jigit aspanǵa qarap juldız sanay ma? Menimen biyle deydi, bul diskoteka deydi, deneńdi bosta deydi, из 90 deydi. Al 79-lar qayda? Hey, 79-lar, qıw! Opmay, opmay, mınalarıń qaytedi. Opa, opmay. Opa, opmay, mınalarıń qaytedi. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Opmay, opmay. Klassdaslar qayda? Házil ánge biyle, sózime mán berme, renjime bizlerge. Klassdaslar biyle, quwanıshlı kúnde, eldiń sózine tiyme. Sat, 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 sat. Azamattıń bárshe bashalarınıń atlarına márhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sorawlar boyınsha jaslar bar, qosıqlarımızǵa márhamat. Azamattıń bárshe bashalarınıń atlarınan. Bolmasa-aw, máńgi daw, biz biylegen ánder-aw, ánder-aw. Azamattıń bólesi Mırzabektiń atlarına marhamat, qosıqlarıńızdı dawam ettiremiz, marhamat. Azamattıń bólesi Mırzabektiń húrmetlerine marhamat. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, ow. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay, ow. Shashıńda biygudi, chinuri, 99 Jiguli, astımda jańa. Qızlarǵa baratın, qara tún terezesin qaǵatın gezler-ay, bala. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, ow. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay, ow. Sulıw qızlar, qaydasıń sol bayaǵı? Sender jaylı estelik bar ǵoy áli. Qayta oralmas shaqlar-ay, júrek tuwlap jatqan-ay, ow. Tátli gezler, qaydasıń sol bayaǵı? Bal sezimler júrekte bar ǵoy áli. Qaytalanbas sátler-ay, qayta oralmas sátteń-ay, ow. Raxmet, salamat bolasań. Jáne de toyxanamızda sazlarımız dawam ettiremiz, marhamat. Nigaranıń bárshe aǵalarınıń húrmetlerine Raximovlar shańaraǵı atınan, marhamat, toy. Estrada juldızlarınan Dástan Bektursinov toyxanamızda miymanda. Toylar múbárek bolsın, Azamattıń ájaǵası Amantaydıń húrmetine ájayıp qosıqlarımızdan boladı, marhamat. Bárshe-bárshemizdi oyın-zawıqlarımızǵa mirát etemiz. Amantay dostımızdıń atına ájayıp qosıqlarımız. Gitar shert dep aytıp ketemen balama, qosıq aytqan abıraylı qalada. Jaqsı qosıq júregińnen terbeseń, xalqıń seni taslamaydı dalaǵa. Qosıq ayt dep aytıp ketemen balama, qosıq aytqan abıraylı qalada. Jaqsı qosıq júregińnen terbeseń, xalqıń seni taslamaydı dalaǵa. Mende gitar molodoy, qosıqları zolotoy, seniń ushın xızmet eter, dorogoy. Mende júrek molodoy, fana Tashkentte bar fanatım, Ózbekstan ushıratın qanatım. Qarekeńde qaraqalpaq balań bar, xalqı ushın janın berip janatın. Qazaqstan, Rossiyada fanatım, Ózbekstan ushıratın qanatım. Qarekeńde qaraqalpaq balań bar, xalqı ushın janın berip janatın. Mende gitar molodoy, qosıqları zolotoy, seniń ushın xızmet eter, dorogoy. Mende júrek molodoy, fanatlarım zolotoy, seniń ushın, дорогая, дорогой. Mende gitar molodoy, qosıqları zolotoy, seniń ushın xızmet eter, дорогой. Mende júrek molodoy, fanatlarım zolotoy, seniń ushın, дорогая, дорогой. Mende gitar molodoy, qosıqları zolotoy, seniń ushın xızmet eter, дорогой. Mende júrek molodoy, fanatlarım zolotoy, seniń ushın, дорогая, дорогой. Jáne de qosıqlarımız bárshe-bárshe toy miymanlarımız húrmetlerine. Amantay dosımızǵa atlanǵan qosıqlarımızdı aytamız. Mısalı tolǵan ayday, júzińdi súyeyin be? Qálem menen sızǵanday, qasıńdı súyeyin be? Mayda-mayda órilgen shashıńdı súyeyin be? Erkelep kúlgenińde lábińnen súyeyin be? Seniń úyiń qay jaqta? Meniń úyim paytaxtta. Seniń úyiń qay jaqta? Meniń úyim paytaxtta. Ortada óler boldım-ey, nazlı qız jana-jana-ey, erke qız jana-jana. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Sorap hal-ahwalımdı, janıma bir kelip ket. Shıǵa almasań bir óziń, jeńgeń menen kelip ket. Lázgige oynamasań, oynawdı úyretip ket. Hesh bolmasa kúnde bir xabarımdı alıp ket. Eger meni oylasań, áy, barıńdı bildirip ket. Seniń úyiń qay jaqta? Meniń úyim paytaxtta. Seniń úyiń qay jaqta, ey? Meniń úyim paytaxtta. Ortada óler boldım, ey, nazlı qız jana-jana. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz kel beri, ey, qara kóz kel beri. Wah, ey! Toylarıń múbárek bolsın deymiz. Hár kún barıp baǵıńa, qumar bolaman kúnde. Otırsam da, tursam da, oyım, qıyalım sende. Ashıqlarıńnıń sanı mıńǵa jeter keminde. Ayrıqshasań bir óziń bárshe qızdıń ishinde. Basqashasań bir óziń, ey, hámme qızdıń ishinde. Ala kóz boy, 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 qara kóz boy, boy. Ala kóz kel beri, ey, qara kóz kel beri. Raxmet, salamat bolıńlar. Jáne de qosıqlarımızdı marhamat, qarıp ortamızǵa Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist, estradamızdıń ájayıp wákili, qol shapalaq, xoshametler astında Bahadır Razımbetov toyxanamızda miymanda, marhamat. Assalawma áleykum, bárshege toylar múbárek bolsın, toylar toylarǵa ulasa bersin. Marhamat, sizler ushın jáne de ájayıp shoq-shoq qosıqlarımızǵa náwbetlerimizdi beremiz, oyın-zawıqlarımızdı toqtatpaymız, ázizler, marhamat. Marhamat. Toyxanamızdıń miymanı Rawshanbek aǵamızdıń atlarına marhamat. Kózleri juldızday, qoymas moyın burǵızbay, júregim ashıq bir qızǵa. Yapırmay, bul qızday maǵan júrek qarızday, ashıq bolǵanman juldızǵa. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Bir dana júregim, sol qız ǵana keregim, qosıǵım aytar sebebin. Súyemen der edim, sol qız ashsa júregin, bir dana júrek keregim. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Rawshanbek aǵamızdıń atlarına marhamat qosıqlarıńız. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Júregim bir ǵana, súygenim bir dana, bir dana, bir dana, bir dana. Jáne sazlarımız, qosıqlarımızdan bir oyın-zawıqlarımızdı toqtatpaymız, marhamat. Toyxanamızdıń miymanı Rawshanbek aǵamızdıń atlarına marhamat. Jaslar bar doslarımızdan. Jaraldıń ba názik tatlı sezimlerden? Bar gózzallıq kórinedi kózlerińnen. Hesh birewge jeńilmegen júregimniń muhabbatı sen ekenseń izlep júrgen. Shaydaman men saǵan, shaydaman, kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Erkelenip sıbırlaǵan samallarday, júregińe júrmen jaqın bara almay. Súydim dewge sátli pursat taba almay, telbe boldım ıshqıń menen janım talay. Shaydaman men saǵan, shaydaman, kerek emes juldız ay maǵan. juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Shaydaman, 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 kerek emes juldız ay maǵan. Sen shiyrin ármanım ekenseń, júregime dártin jaylaǵan. Salamat bolıńlar, jaslarımız baxıtlı bolsın, ázizler. Toylar bárshege múbárek bolsın. Toylar bárshege múbárek bolsın deymiz, ázizler. Oynaǵan ayaq qollarıńız sharshamasın, marhamat. Sanawlı minutlarǵa ortanı keńnen ashıp alamız da, dıqqat itibarımızdı Sultansaray toyxanası LED ekranlarına qaratamız, ájayıp foto love storylarımız tayın. Kelin-kúyewlerimiz ushın, marhamat, Azamat hám de Eleonoranıń muhabbat tariyxı, история любви yamasa foto love story tamashalaytuǵın waqıt jetip keldi. Все по местам, дорогие наши друзья, bárshemiz óz orınlarımızdı iyelep alamız, ortanı keńnen ashamız. Kúyew balanıń joraları anajanlarımızǵa usıdan keyin sawǵa tapsıramız. Tayarlana berseńiz boladı. Marhamat. You've got the words to change a nation, but you're biting your tongue. You've spent a lifetime stuck in silence, afraid you'll say something wrong. If no one ever hears it, how we gonna learn your song? So come on, come on, come on, come on. You've got a heart as loud as lions, so why let your voice be tamed? Maybe we're a little different. There's no need to be ashamed. You've got the light to fight the shadow, so stop hiding it away. Come on, come on. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it in all of the papers. I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, oh, oh. At night we're waking up the neighbors while we sing away the blues, making sure that we're remembered, yeah, 'cause we all matter too. If the truth has been forbidden, then we're breaking all the rules. So come on, come on, come on, come on, let's get the TV and the radio to play our tune again. It's about time we got some airplay of our version of events. There's no need to be afraid. I will sing with you, my friend. Come on, come on. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words dry out. So put it in all of the papers. I'm not afraid. They can read all about it, read all about it. Oh, oh, oh. Yeah, we're a wonderful, wonderful people. So when did we all get so fearful? Now we're finally finding our voices. So take a chance, come help me sing this. Yeah, we're all wonderful, wonderful people. Аплодисменты! Ájayıp foto love storydi tamashalap aldıq pa? Foto love story zor shıqtı degenler bir shapalaq ursın qáne. Raxmet. Kelin-kúyewlerimizdiń bir ómirlik yadında qalatuǵın ájayıp sawǵası boldı. Kóz aldımızda sáwlelengen kórinis, bul, álbette, Azamattıń tuwısqan dosları, jora-joldasları, jaqsı-jaman kúninde janında birge bolatuǵın meniń Nigar apamnıń balaları dep aytsam, ókpelespessiz. Ortamızǵa anajanlarımız, mehribanlarımızǵa sawǵa-salamların tapsıratuǵın waqıt jetip keldi. Marhamat, mikrofon dawısların esitip atırǵan bolsa, Nigara anajanımız benen Gúlzar qudaǵay apamızdı ortaǵa shaqırayıq. Anajan, toylar múbárek bolsın. Mınaw ma? Seniń toyıńa dep tiktirdim, apa. Kúnde bir kostyum, úsh márte toyın basqardım. biziń kostyumlardı yadlap alǵan jeri bar meniń apamnıń. Sóytip, ana kelinniń kiyimleri juwıp taslaǵan ǵoy, apa, sodan keyin ásten perdeniń shetin dep kesip, áytewir tigip kiygenim ǵoy, apa. Al, boldı, házir gúlin berip alayın. Mikrofonǵa jabıspaymız, iltimas, bir-birimizge kishigirim húrmet, sıylaslıq bolsın. Anajanlar, mehribanlar, jáne bir márte búgingi Azamat hám de Eleonoranıń jaslar toyı sizlerge múbárek bolsın. Alla razı bolsın. Alla ómir jasıńdı uzaq etsin. Balalarıńnıń aldında aman bolǵaysań. Húrmetli miymanlar, marhamat, qol shapalaq, xoshametler astında. Eger biziń Nigar anamızda, qala berse Gúlzar apamızda kittay húrmet, sıylaslıq bolsa, usı insanlardı jaqsı kóretin bolsańız, aramızda restoranda anasın jaqsı kóretuǵın adamlar bir minut orınlarımızdan turıp jiberemiz. Anasın jaqsı kóre. Aman aǵa, kelińiz, Aman aǵa, kel, janımızǵa kelip turıp alayıq. Ata-anasın jaqsı kóretuǵınlar, ata-anamızdıń húrmetlerine orınlarımızdan turıp qol shapalaq, xoshamet urıp tursaq, kelin-kúyewlerimizdiń sizlerge sawǵası bar. Maestro muzıka, marhamat. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Ash qalsa da ózi jemey jegizdi, mehir menen appaq sútin emizdi. Tiliń shıqqan gezde ana degizdi, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Sen úlkeyip, anań barar ortalap, toyıń berdi úylendirip torqalap. Umıtpa hesh ósirgenin arqalap, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aqıl saldı jaqsı pikir sanańa, anańdı hesh jat kisidey sanama. Bul dúnyada hesh kim jetpes anańa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Aq sút berip keltirdi kamalǵa, ayazlatpay seni dawıl samalǵa. Bir qarap qoy endi anań tamanǵa, álpeshlemes hesh kim seni anańday, álpeshlemes hesh kim seni anańday. Bir qosıǵım júregimde jırlaydı. Raxmet. Baxtımızǵa mehribanlarımız, anajanlarımız aman bolǵaysızlar. Aman aǵa, Nigar apa, Gúlzar apa, toylarıńız oń bolsın. Usı toydıń bolıwı da áwele Allanıń, onnan soń ata-anamızdıń arqası. Ata-anamız hesh qashan awırmasın, ata-analarımız hesh qashan qartaymasın. Baxtımızǵa mehribanlarımız aman bolsın degen. Toylar múbárek bolsın. Hesh kim ana bolmaydı, bolmaydı. Raxmet. Azamat, Eleonora, marhamat, sanawlı minutlarǵa ata-anajanlarımızdıń janında turıp turamız, kelin-kúyew. Marhamat, Aman aǵa, qudaǵay apalar, jası úlken anajanlarımızdıń aldına turıp, kelin-kúyewdiń ata-anasına aytajaq toy tilekleri bar. Azamat, Eleonora, marhamat, bir minut ortada turıp, ata-anamızǵa, kelgen miymanlarǵa bir búgin usı xalıqtıń aldında, aǵayin-tuwısqannıń aldında ata-anańızǵa ózińizdiń júrekten shıqqan tileklerińiz bolsa, kózlerine qarap turıp degendey mikrofondı sizge usınayın. Ata-anaǵa raxmet aytatın waqtına keldi. Usı kúnge deyin ózleri jemese de saǵan jegizip, ózleri kiymese de saǵan kiygizdi. Kerek jerinde baqırdı, kerek jerinde shaqırdı. Hesh kimnen kem qılǵan joq. Aldında bolsań, aldında boldıń, hesh qashan jılatpadı. Sizler bos shórekten jesin dep, eki kún aldın qatıp qalǵan nandı jeydi. Papa, bos nan jeseyshi dese, yaǵaw, balam, maǵan qattı nan unaydı dep, qattı nan jedi. Sizlerge taza awqat pisirip berip, ózi eki kún aldın qalǵan awqattı ısıtıp jedi. Bolǵan ata-ananıń, ata-ana bolǵannan keyin erteń sizler de sonday bolasız. Ul-qızlarıńızǵa miyirman bolǵaysız, ul-qızlarıńız kóp bolsın. Quda qálese, Azamatjannan tuwılǵan aqlıǵıń apa hajıǵa jibergey. Aman aǵa hajı bolǵaysız, Nigar apa hajı ana bolǵan kúnlerińizdi kóre bereyik. Marhamat, qol shapalaq, xoshamet Azamatjanǵa, mikrofon. Áwelembar, hámmege assalawma áleykum. Búgin toyımız, baxıt toyımızǵa kelip otırǵan ekensiz. Hámmeńizge raxmet. Hámme jaqınlarım, aǵayin-tuwısqanlarım, gruppalaslarım. Hámmeńiz, hámmeńizge raxmet aytaman. Salamat bolsınlar. Anajanlar, ákejanlar, jáne bir márte toylar múbárek bolsın. Usı shańaraqta toy tawsılmasın. Yaqshı dep atırmız ǵo, anajan. Yaqshı dep atırmız ǵo. Aman aǵanıń húrmeti bar, endi dım óyte bermey-aq qoyayıq. Alla razı bolsın sizden. Kelin-kúyew, marhamat, kelin-kúyew valsin tamashalaytuǵın waqıt ta jetip qalǵan eken. Kelin-kúyewlerimizdi Sultan Saray toyxanası orayına mirát etip qalamız. Prime Cinema studiyası tayın bolsa, ortamızda kelin-kúyew valsin tamashalaytuǵın waqıt ta jetip qaldı. Xolodnıy fontanlarımız, tyajyolıy zemlarımız tayın bolsa, kelin-kúyew valsin atqarıw ushın Qaraqalpaqstan Respublikasına xızmet kórsetken artist Bahadır Rasımbetovtıń jeke ózleri siz ushın, marhamat. Salamat bol. Toylar múbárek bolsın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Kelin-kúyew valsin tamashalaymız, ázizler. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe, úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Tansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa. Tawsılmas meniń dimarım, oynayın túsip qoynıńa. Tansada qızdıń tumarın taǵıp qoy janım moynıńa, moynıńa. Aydan da arıw jamalıń, gúwası bolǵan sózimniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózimniń. Aydan da arıw shamalıń, gúwası bolǵan sózińniń. Súydirseń qanbay qumarım, lábi qaymaǵım ózińniń, ózińniń. Tawıs qustay sen taranıp, ortaǵa shıqsań dolanıp, xosh qılıǵıń jandı alar, turarman mádat soranıp. Aymalayın ay júzińnen, giriptar boldım ózińe. Úmitdarman men ózińnen, Láyli bol janım ózime. Láyli bol janım ózime. Salamat bolıń, jaslarımız baxıtlı bolsın, ázizler. Salamat bolasızlar. Jáne de toyxanamızda sazlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Usı jerde toyxanamızdıń miymanı Damir Dilfuzdıń atlarına marhamat, yoshlı sazlarımızdan dawam ettiremiz, marhamat. Damir Dilfuzdıń atlarına marhamat qosıqlarımız. Kórdim de birden qadaldım, urladı esti janarıń. Sumdıq ǵoy mına biyleriń, janıńa tayaw baramın. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Damir Dilfuzdıń atlarına marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. 90-da 70 ekenseń, sen ózgelerden bótenseń. Shekerge teńey almayman, ey, sen tek meniń menen teńseń. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Tolqın-tolqın shashlar, iyilgen qara qaslar, qabaǵıń-ay. Íssıq-ıssıq ottay, qaraǵanı joqtay janarıń-ay. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Sultannıń jorası Alpamıstıń atlarına marhamat, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Sultannıń jorası Alpamıstıń atlarına marhamat. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men дерзкий deyseń ǵoy. Мен кофе в аккурате, белый дым заряжен в аппарате. Еду быстрее, чем Катя, денег много, всех платье. Мен нарахат, қыздар нарахат, мен горячий парень на халате. Я Версаче, стал богаче, едем в клуб так быстро, потопачим. Белый дым залетает танцпол, мои чики рядом, топим газпол. Здесь красивые девчонки, карагол, мы кидаем их деньги на стол. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Qızlar нарахати, balдар нарахати, ey, men нарахати, ey, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Altın, altın, men altın, qızlar altın, ey. Ey, men Дерзкий deyseń ǵoy. Salamat bolasıń. Kelińiz men dese, qarap turmay endishe. Biyleńizler sharshamay, biyleńizler sharshamay. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday. Julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Dayılardıń húrmetlerine marhamat, Shuhrat aǵamızdıń atlarınan qosamız. Quwanıshlı kóńilmen atsınshı tek tańımız. Osı ánge biyleyik, ráháttanıp janımız. Shın doslarım, qaydasıń? Kóńilleriń jaynasın, shadlanayıq bárimiz, shadlanayıq bárimiz. Sharshama, tek sharshama, ayaq-qolıń talsa da, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortada. Sharshamay, sharshamay, ayaq-qolıń talsaday, julqınıp bir biyleyik, shań shıǵarıp ortaday. Jáne de sazlarımızdı bitiremiz. Aǵası Daniyardıń húrmetlerine marhamat. Aǵası Daniyardıń atlarına marhamat. Azamattıń aǵası Daniyardıń sanaları boyınsha. Daniyar Ejamız. Azamattıń aǵası Daniyardıń sorawları boyınsha. Salamat bolǵaysızlar, oynaǵan ayaq-qollarıńız sharshamasın deymiz. Áziz miymanlar, marhamat, jaslar toyı dawam etedi. Ortamız keńnen ashıp alamız, orınlarımızdı iyelep otırıp alsaq, ortamızda kúyew balamızdıń jora-joldaslarına bir kishigirim sawǵamız bar edi. Aǵajan, ruxsatıńız benen ótkerip alsaq, yaqshı. Marhamat, ortamızda kúyew balanıń, Azamattıń joralarına wáde etilgen ekinshi prizimiz bar. Sol sawǵalardı tapsırıp alıwǵa baslaymız. Baǵana jas úlkenlerge ótkerdik. Ortaǵa Azamattıń jaqın joralarınan segiz jorası kelemiz. Muzıka, segiz. Segiz jorası. Birew, ekew, úshew, tórtew, besew, altaw. Oy, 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 áste, áste, áste. Aynanayın, aynanayın. 2001-lersiz, ya? Quday, úylenbegenler bar ma arańızda? Qol kóterip. Так, jigitler, строиться. Jigitler, stroy bolıp turıp alamız, stroy. Молодец, от души búgingi jigitler. Ekew, tórtew, altaw, segiz, toǵız bolıp qaldı. Bir bala kerek. Bir bala. Tap sol, Qosaydıń qasına turshı. Eki adam bir komanda bolamız. Eki adam bir komanda. Давай. Eki awara bir komanda. Eki adam bir komanda. Bir, eki, úsh, tórt, bes. Так, bes jigit. Mına domalaqtı aylanıp turıp alamız. Mına domalaqtıń hár jerinde turıp alayıq. Hár jerinde. Mına jaqqa kel, ey, áne. Aralarımız ashıq-ashıq bolıp tursın. Sen mına jerde turıpsań, sen mına jerde, sen mına jerde tur, Qosay. Так, oyınnıń shárti mınanday. DJ qosıp qoyǵanda hámme bir-birimiz benen oynaymız. Hámme óziniń jubı menen sındırıp oynaw kerek, короче, oynaǵanǵa qaraymız. Зарубежный degen qosıq qoyılmaydı. Modern Talking, 80-х, bayaǵı qosıqlar qoyıladı. Sol qosıqlarǵa kim jaqsı oynaydı? И потом, ańǵara tıńlamaydı. Aman boǵaysań, ey, saw boǵaysań sen. Muzıka óship qaladı, men at desem, attı kórsetip beriwińiz kerek. Jılan desem, jılan. Tasbaqa deymen, tasbaqa. Qullası, improvizaciyanı islep, eki adam qosılıp kórsetemiz. Eń qızıq kórsetkenge birinshi orın bar. Sen ne qıldıń, mınaw jubın taba almay júr ǵoy, ne qıldı mınanıń jubı? Hámmeniń jubı bar ǵoy. Haw, mınaw ne úshew bolıp kettińiz ǵoy? Bir adam, ókpeleme tur endi, ókpe. Muzıka, kettik, birinshi qosıq, jiber, hámme óziniń jubı menen. Jubı menen, jubı, jubı, jubı menen. Aylanıp oynaymız, opa, jubı menen, jubı menen. Opa, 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 opa. Chiki, chiki, chiki. At bolamız, at soq, at, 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 tez, tez, tez. At soǵıwımız kerek, at, jigitler, at, at, at. Atlar qıymıldamaymız. Boldı, qatıp qal. Atlardı qatıp qalamız. Mama, apa, ananday at kórdiń be sen ómirińde? Mınaǵan qarasam, mınaw tıǵadı degenge tıǵa berme basıńdı. Tak, birinshi at. Mınaw qay jerdiń atı eken? Qaraózektiń. Qaraózektiń atı. Oh, mınanı qarasa, sıp-sulıw atlar, ana orıstıń atları boladı ǵoy, janım. Ya, mına bası shıǵıp ketken ǵoy mına jaqtan. Quday, quday. Áshiw bar, áshiw bar. Atıń qay jerdiń atı? Nókis. Nókistiń atı. Oh, mınaw atıńnıń artı seniń mashina eken. Tak, o, mınaw at emes mınaw. Mınaw ógiz be, tana ma, bir zat mınaw, mınaǵan qarasa sen. Aw, aw, qosa uyat boldı ǵoy, qosa YouTube'tan shıǵıp keterseń. Дальше muzıka, kettik, bas. Четыре татарина, четыре татарина, четыре татарина, неплохой казах. Кому это надо, никому не надо. Кому это нужно, никому не нужно, никому не нужно. Oynap, kettik al! Алматыда поезд келер дегені сухари, Алматыда поезд келер дегені сухари. Егер мені сүймесең, пожалуйста. Стоп! Tasbaqa, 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 tez, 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 tez. Tasbaqanıń astında tası boladı, ústinde góshi boladı. Aw, tasbaqa dep atsam, mınaw ne qılıp atır mınaw? Tasbaqa, ústine min, ústine, ústine jat, ústine. Yes, yes. Tasbaqa, qıymıldamań, tasbaqalar. Quday, quday, quday. Mına eki tasbaqa súyisip atpa, ne qılıp atırsızlar? Tak, tasbaqalar. O, óldi anaw astındaǵı, óldi anaw, kostyum-shalbar, mama. Aw, ayamasa minse ústine, ózi astına túsken. Mınaw negizi gósh, anaw tas negizi bar ma? Quday, mınan qarasa, jıllap ketken tasbaqa bar ǵoy mına jaqta. Ey, góshti qara, góshti, ha, tasbaqalar. Anday, mınaw, mınanday германский tasbaqadan голландский, mına qara, shashları bar. Дальше ketti. Bas muzıka, молодцы. Bas, bas. Sekirip oynaymız, jigitler, молодцы. Opa! Bas, bas, qamchi bas, ot choptir yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar. Yasha, er yigitga mos. Qorovon boshing ko'tar. Yasha, er yigitga mos. Ey jigit, boshing ko'tar. Yasha, er yigitga mos. Chavandon boshing ko'tar. Yasha, er yigitga mos. Стоп! Буква Т, буква Т, Т, Т soǵamız, Т, Т, буква Т, Т dep atpan, Т, Т. O, mına ekewi ne qılıp atır, Т dep atpan, ey, Т. O, mına epledi mınalar. Qıymıldamań, Т-lar, qıymıldamań. Qarap otırıń, kim jaqsı kórsetip atqan bolsa, solarǵa beresiz bahanı. Молодец, naǵız, ya, мощный bolıp turǵanına qarasa mına ekewiniń. Shaxrux pa mınaw? Aynanay, Shaxruxım, Т-mı meniń. Mınaw ne qılıp tur mınaw? Ana bir piyan bolıp otır, otar, otsa. Mınaw ruchka juqpay qalǵan ba, náppále bolǵan, tóbelerine jetpey qalǵan ǵoy mınanıń. Молодец, mına Т-nı qara. Qáne, mınaw Т emes, mınaw П bolıp atır sizler. П ma, Г ma? Дальше ketti, bas muzıka. Opa! Стоп! Велосипед, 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 велосипед. Eki dóńgelegi bar velosiped, velosiped dep atpan. Al, soǵıp atqan shıǵar, velosipedti soǵa almaytın shıǵar-aw endi. Velosiped, velosiped, tez, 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 velosiped, velosiped, oy, oy. Aw, mınaw velosiped, aw, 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 ne qılıp atır mınaw? Aw, velosiped dep atpan, mınaw, mınanı qarasa, mınanday velosiped kórdiń be sen? Velosiped, velosiped, velosiped. Aw, tońqaya bermese, aw, velosiped. Aw, velosiped desem, sonı tońqayadı. Молодец, просто Azamattıń, mınaw ayaqların qıysaytıp qoyadı mınaw. Kireldi qara, kireldi, ey, ja. O, anań beli awıradı erteń, grıja boladı anaw. Arqa. E, sen astına túse beredi ekenseń, ya? Mınaw hesh ústine shıqpaydı eken, astınan shıqpaydı. Дальше ketti muzıka. Sonda. Azamattıń joraları Biton. Oynap, sıdır, qızdır. Hop, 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 hop. Wah. Stop. Jılan, jılan soǵamız, jılan, jılan. Tez, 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 jılan. Jılan, jılan dep atpan, jigitler. Jılan, jılan, jılan. Mınan qarasa. Tórtewi birdey jılan, mınaw ne qılıp turǵan jılan da, mınaw nervqa tiyip tur. Jatsa, nervqa tiymey, jatsa, jatsa, sóyley bermese. Oy, apa, kostyum shalbarlarıńız jılan dep atpan. Ha, mınaw jılan desem, basın tıǵadı ǵoy, jılan dep atpan. Qosay? Qosay, onday emes, kóbeyip atqan emes, prosto jılan. O, mına basın, haw! Qıymıldama, boldı, jılanlar qıymıldamań. Aynanayın, anaw júzip baratır qıyalında, júzip atır bul, júzip atır. Qayaqqa baratsań, qayaqqa, qayaqqa baratsań? Ózbek awılǵa. Ózbek awılǵa deydi, janı. Mınaw ne, quyrıǵıń ayırılıp ketken ǵoy, qos quyrıǵıńdı. Quday, jirbaqay jılan, jirbaqay. Bir jerinde qurtı bar jılan, mınan qara, tınısh jatpaydı, mınaw. Qoyıp tur, mına. Uuu, mine. Taza salmaǵı 190 kilogrammda Afrikada anakonda degen jılan tawıldı, ázizler. Bul jılan házirde Afrika mámleketinde tórt adamdı jep qoyǵan. Ol tórt adam mınanıń ishinde. Qay jerdiń jılanı? Bul Nókis ǵo, bul. Nókistiń deydi. Mına aldı анемичный ma dedim, ya, basına ura bergen be dedim mına jılannıń. Mınan qarasa, Shaxruxqa qarasam, suw jılan ǵoy mınaw, suw jılan. Anday hesh kim qorqpaytuǵın jılanlar. Qosay, sportivnıy jılan, mınan qarasa, jatqanına qarasa, ayaqları hám. Jigitler, turdıq, dálshe muzıka ketti! Aylanamız, úrgilamız, jigitler, молодцы! Azamattıń joraları bar bolǵaysızlar! Ayta almasaq, do'stlar, qachon uylanamiz? Aylanamiz, úrgilamız, uchrasholmay qiynalamiz. O'ylarimiz yetib qoldi, do'stim, qachon uylanamiz? Onajonim, men o'yladim sizni juda. Stop! Kenguru menen balası, kengurudıń maması menen balası, kengurudıń maması menen balası, kengurudıń maması menen balası. Kenguru, mınaw kenguru soǵa almay atır mınalar. Kenguru, kenguru. Bol, bol, stop. Mınaw ne? Shh degendey boladı. Shh, qıymıldamań, kengurular, qıymıldamań. Quday, mınaw usadı-ay, mına qara mınaw. Mınaw maması menen balasına qara, birdey mınaw. Mama. Mınanıń qaysısı bala, qaysısı mama? Men mama. Mınaw mama. Balasına qara, slabıy balası, aynanayın deydi. Oy, sen bir jaqqa baratqan joqsań ba? Qoyshı, mınanı túsir, mına. Operator qayaqta? Túsir mına kengurudı. Qay jerdiki? Ózimizdiki. Ózimizdiki deydi. Mamań zorǵa turıptı, qara. Papası sarı, maması, aynanayın, janım. Kengurudı qarasa, mınaw mına kengurudıń hám anday atası da, anaw jallap ketken kenguru da. Balań slabıy eken, e, gitta ele. Moysanday, moysan. Jigitler, boldı, raxmet, túsireyik. Mınalarǵa shapalaq urmasaq bolmaydı, negizi bar ma, aǵayin-tuwısqanlar? Bular Azamattıń jaqın dosları, toyın kóterip atır. Endi hámme óziniń jubı menen turıp alsın. Kim jaqsı kórsetken bolsa, soǵan birinshi orındı bereyik. Kim kórsete almaydı, ókpelemesin. Demek, birinshi bolıp kórsetemen. Hámme óziniń birinshi bolıp mına jigitlerge shapalaq, xoshametlerińiz. Ekinshi, maması menen balası birdey kengurularǵa shapalaq. Úshinshi bolıp. Normalno. Shaxruxtıń kenguruları. Hám de eń sońǵı. Maması menen balası bir-birinen awmaytuǵın kengurular. O'zing otashiga olma uni, lola. O'zing otashiga olma uni, lola. Dili joni bilan nola qilur nola. Dili joni ila kuyla go'zal lola. Ya, oynay bersin, dálshe qoy, dálshe. Ház etip atır, ház etip atır. Oynań, jigitler. Aha! Dili pora yigit, yora yigit. Kuyla dilim sanda, yana kuyla balam. Aytsa dilim zora. O'zing otashiga olma uni, lola. O'zing otashiga olma uni, lola. Stop! Hámmeńiz chempionsız. Bir shapalaq urayıqshı mına balalarǵa. Sonsha energiyanı qarasa, Azamattıń toyın kóterip atır jigitler. Bárińizden Alla razı bolsın. Bularǵa podarka kerek emes. Bularǵa toydıń jaqsı ótkeni kerek. Jigitler, birew-birewden alıp ketemiz. Kelemiz, muzıka. Birew-birewden. Shapalaq. Raxmet. Raxmet. Qosıqlarımızdı toqtatpaymız. Arnayı usı Azamattıń rodnoylarınıń sorawları boyınsha jaslar qosıqlarımız benen toyxana. Монако, для чего, скажи мне? Луна в Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне? Луна в Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Я открываю шкаф и голову ломаю, что мне к тебе надеть я вечером не знаю. Продумала сто раз и как бы прощаюсь, ведь ты так смотришь на меня, что я теряюсь. Ты и я, отдельный мир от всей вселенной. От тебя прошу лишь одного: держи меня ты изо всех как можно крепче. Я тебя заберу с собой. Зачем мне солнце, Монако? Для чего, скажи мне? Луна в Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Зачем солнце мне, Монако? Для чего, скажи мне? Луна в Сент-Тропе, когда твой взгляд светит ярко. В этом смысла ноль, если тебя рядом нет. Современный город, не пыльные люди. Каждый второй по одежке лишь судит. Горы небес, переломанных судеб. О том и горе, но мы не с тех улиц. Кем мы останемся, время рассудит. Может быть, завтра нас также забудут. И пусть лишь тот, кто из них знаешь. Did I really just forget the melody? When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby so cold, he from the north, he from the Canada. Bankroll so low, I got nothing else that I can withdraw. Ran up the dough, I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. I shot my wrist, it go like sha sha sha, sha sha sha. I got your bitch singing la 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 la, la la la. How I stride like that. Amex, no cap, they underscore. They wonder how I guap like that. I rap my lyrics when I perform. They wonder how I stride like that. Married to the grind, I brought my ring. I'm corny, but your girlie want the dick. Modest with my dress, but check the bag. Finally got the money, say my name. the bass. Drop, drop, drop the bass. Drop, drop, drop the bass. I'm losing it. Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing, "We will, we will rock you. We will, we will rock you." Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street. Gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place. We will, we will rock you. Sing it out. We will, we will rock you. Prime Cinema podpischikleriniń atına marhamat. Bring that ass back like a boom, boom. Prime Cinema podpischikleriniń atlarına marhamat. Bring that ass back like a boom. Jasurdıń atlarına marhamat qosıǵımız. Toyxanamız miymanı Jasurdıń húrmetlerine. Ela rebola o popozão, ai meu Deus, fico maluco, vou parando atrás dela e fazendo vucu, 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 vucu. Parando atrás dela. fico maluco, vou parando atrás dela e fazendo vucu, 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 vucu. Prime Cinema podpischikleriniń atına marhamat. Nurbol Nugaevtıń atlarınan qosıqlarımız. DJ Onik Kumar. Báilame como si fuera la última vez. Atrás dela e fazendo vucu, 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 vucu. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Báilame como si fuera la última vez y enséñame ese pas, enséñame ese pas, enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 taqui. ¿Quieres un besito o un naki? Booty explota como Nagasaki. Prende los motores Kawasaki. Que la disco está llena y llegaron los Anunnaki. No le baje, el booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. El booty sobresale de tu traje. No trajo panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que ella cree que ya se sabe. Cuenta que no quiere, pero me tiene espionaje. Báilame como si fuera la última vez y encima, ve, y encima, ve, y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. El booty sobresale de mi traje, no trae panticito pa' que el nene no, panticito pa' que el nene no, panticito pa' que el nene no, panticito pa' que el nene no trabaje. Es que yo me sé lo que tú crees que tú no sabes. Dice que no quiere, pero se quiere comer el equipaje. Báilame, báilame, báilame como si fuera la última vez. Y enséñame ese pasito que no sé, un besito bien suavecito, bebé. Taqui, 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 rumba. Raxmet, áziz miymanlar, oynaǵan ayaq qollarıńız sharshamasın deymiz. Bárshe miymanlarımızǵa toylar múbárek bolsın. Marhamat, zor jańalıq, Aman aǵanıń sorawı boyınsha oynap jarısatın igranı ótkizemiz deydi, aǵayinler. Toydıń eń qonaq qaymaqları qalǵan eken, kúni menen oynap atırsız, ortanı ashamız al. Битва танцев, yaǵnıy ortada dance battle boladı. Ortaǵa shoshańlap shıǵıp ketiw bolmasın, birimlep shıǵamız. Давайте все по местам. Ortanı keńnen ashıp alamız. Tek Azamat penen Eleonora kelsin ortaǵa, boldı. Keliń, kúyew. Aman aǵanıń sorawı boyınsha tanc oynap jarısamız. Raxmet. Men báribir de bul oyında házir Azamattıń joraları utatının bilemen. Biraq usı toyxanada joqtan úmit, Azamattıń hám joraların utatuǵın qızlar hám bar shıǵar, ya? Birinshi bolıp, самый позитивный joranı shaqıramız. Kim? Nurǵazı. Nurǵazı, muzıka, náke. Birimlep shıǵamız, birimlep. Nurǵazı. Jigitler, tuwrısın aytayın ba? Katta húrmet. YouTube'ta turadı bir. Men sizlerdi jaqsı kóremen, eki. Úshinshi, men sizlerdi qattı basqasha oylap qalıwım múmkin. Davay bir-birimizge мощный bolayıq ta. Nurǵazı shıqtı, al endi qızlar betten kim shıǵadı eken? Shahzada. Shahzada shıǵadı eken. Muzıka, Shahzada. Kelemiz. Shahzada. Nurǵazı. Mına jaqqa kelgen, ne qılasıń, bu jaqqa tıǵıla ber. Mınaw сразу Nurǵazınıń qasına bardı. Nurǵazı, kelemiz, jaqınlaymız. Nurǵazı, Shahzada. Ну, bir-birimizge distanciya bolıw kerek. Bir-birimizge kirip ketiwdi joǵınan. Iltimas, az-maz distanciya boladı. Jaqsı oynaǵan adamdı alıp qalaman, sál oynay almaǵan oyınnan shıǵadı. Tayın bolsaq, birinshi raund. Muzıka, kettik al. Jigit против qız. Shahzoda против Nurǵazı. Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Kim kúshli? Bitches on my dick, tell him give me 1 minute. Ayy, Macarena. Ayy, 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 Macarena, Macarena, Macarena. Chopper on a nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my Bala, qız. Baxtıy Tashkentskiy. Mınaw túsinbey qaldı mınaw. Bala kúshli ma, qız kúshli ma? Bala. Bala kúshli. Bala ma, qız ba? Qız. Mına qatırdı ǵoy mınaw. Aman aǵa, bala kúshli ma, qız kúshli ma? Bala. Bala kúshli. Qız, ókpelemeymiz, ya, Shahzada. Sawǵamız tayarlap turayıq. Главный спонсор 100 dollar. Главный спонсор Aman aǵa. Ну, Nurǵazını utatuǵın Eleonoranıń dosları или jeńgeleri. Kim? Dostıman deydi. Shıǵamız, kelemiz. Shıǵayıq. Так, atıńız? Anora. Anora, uta alamız ba? 100%. Distanciya bolsın, yaqshı ma? Mına jerde kúyew bolıp ıńq-ıńq dep tayaq jep atpayıq. Muzıka, ekinshi raund, kettik al. Anora против Nurǵazı. Oybay. Oy, oy. Raxmet. Náke, jan deydi, ya, jorańıń toyı qızsın, ya? Aman bola ǵoy, sennen hám zorları bar eken. Al, Nurǵazı oyınnan shıǵadı, Nurǵazınıń ornına Anoranıdan kúshli kim bar? Baxtıy Tashkentskiy. Baxtıy Tashkentskiy, muzıka, Baxtıy Tashkentskiy. Oybay! Janım, biziń bala ǵoy mınaw. Kelemiz, Anora против Baxtıy Tashkentskiy. Qanday qosıq? Parqı joq, qanday qosıq? Зарубежный. Зарубежный muzıka, maestro. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Кто лучше танцует? Move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. Лезгины! А где ваши аплодисменты, друзья? Assalawma áleykum, amansızlar ma? Úy-ishler saw ma? Oraza oń bolsın, apa, qabıl bolsın, ámin. Anora, ásten shıza ber sen, ásten sıza ber, bılay qarap. Aman bol, ókpeleme endi, mına bala jaqsı ǵoy. Al, biziń Baxtıy Tashkentskiydi utatuǵın usı dógereklerde kim bar eken? Mına balanı utatın bolsa, kim bar? Bar ma? Apa, júr, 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 al, júr, júr. Júr, baǵanadan shoshańlap turıp eń, júr, al. Baxtıy, kele ǵoy, aynanay, Bakontay, kel. Ha, mınaw men oynayman deydi ǵoy, tınısh tur sen. Uta alasız ba, uta almaysız ba? Bir. Oynap kóreyik, muzıka, maestro, jiber! Oybay, Baxtıy, молодцы! Апашка! Крутой! Baxtıy, sındır! Стоп. Apa. Полный sizge. Молодец. Quday, mına kipkitay bolıp bále eken-ay, e? Ekewińiz Masha Medved boldıńız ǵoy, jańa ortada kórdiń be? Baxtıydı uta alatuǵın jasıl kóylek, muzıka, maestro, kettik al, biy! Mınaw utılıp alsın, ólip baratqan bolsań hám mınaw utılıp alsın. Kittay shıda, erkekseń ǵo, kittay sabırlı bol. Sen menen oynaǵısı kelip tur. Uta alamız ba? До конца ǵo. Tayar ma? Готовы ǵo. Muzıka. O, mına qoy tur, qoy tur, qoy tur. Qızıp kete beredi eken, ya? Muzıka jiber. Zarvishь muzıka, al. Baxti. Jasıl kóylek. Kettik, al. Fila, fila. Oybay. Stop, stop. Boldı, boldı. Давлениeń kóterilip keter, boldı. Mınaw gıp-gıttay bolıp yaman oynaydı eken al, biraq ne? Biziń Baxti kishkentay dep prikollamań. Зато kishkentay shaynek tez qaynaydı, ya, Baxti, молодец, красавчиkseń. Baxtiǵa shapalaq. Biziń sestraǵa shapalaq. Baxti, достойно танцы, jaqsı oynadı, shapalaq. Otırıp tur, dem alıp tur, finalǵa alıp shıǵaman seni. Al, jasıl kóylekti utatuǵın. Kel, berman, tandır shıǵıp tur. It's your birthday. Al! Oybay! You can find me in the Stop, stop. Ana qapı betten kelshi, sóytip bar, ana qapı betten kelshi bir. Jańaǵıday bolıp, точно eki qol jayıp, ana qapı betten kelshi. Operatorlar túsiriń al, YouTubeqa turadı, ortanı ash, ortanı ash. Qapıdan kel. Eki qol shaǵaladay, samolyottay bolıp. Tayın bolsaq, one, two, three, ketti! Ya, jańaǵı qosıqtan shıqsın. Bale! Bay-bay! Bas! Bay-bay! Ey! Молодцы! Aha! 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 Aywan, aywan, boldı. Boldı, qayta berseń, qayta ber, boldı, aman bol. Ajapa, endi awnama, endi awnama, boldı, endi awnama, ortanı ash. Kórdiń be, tandırshıqay, bir awnap ettim, tırıs boldıń ǵo. Ortanı ash, ortanı ash, ortanı ash. Jasıl kóylek chempion, úshke deyin sanayman. Utılatuǵın adam bolsa shıqsın, bolmasa bar ma? Bir. Shıǵayıq. Toqtap tur, kútá, ya. Ortaǵa shıǵıp dep jiberip, mıyaqqa shıǵıp, shep qaptalǵa shıǵıp al. Bári normalnıy ma? Oynaymız ba? Похуй. Oy, oy. Ortanı ash. Anday, mınalar oynay almaytın qosıq qoyıp bershi. Házir ulıwma esitpegen qosıǵıńız boladı. Sol qosıqqa oynaymız. Muzıka. Shóje qoraz против Máken. Shapalaq bolıp tursın, qánekey. Ortanı ashamız. Shóje qoraz против Túye tawıq. Kettik al! Boldı, boldı, haw, boldı, haw, shoshańlamasań sen, shıqsań arman. Qız kúshli ma? Shapalaq urıp qoyayıq. Sen ózimizseń ǵo. Qızdıń jolı jińishke, balanıń jolı trassa deydi, ya, durıs pa? Bere bereyik endi ózimizdiń qız bala. Ájapamızǵa shapalaq. Biziń Qarekeńniń jigitleri negizi djentlmen. Marhamat, sawǵanı óziń aparıp bershi. Maestro, sawǵanı aparıp beremiz. Stop, stop. Oynamayman, boldı. Shapalaq urıp qoyayıq. Sawǵalarımız sizler ushın da, marhamat. Sawǵa sizdiki, mınaw sizge. 50-50den bólisip alıń bolmasa. Toylar toylarǵa ulassın, toy. Aw, yaq. Соперник joq saǵan, boldı, uttıń. Toylarımız, marhamat, áziz miymanlar, eń sońǵı bir juwmaqlawshı qosıq bolsın hám de toyxanamızda ájayıp miymanlarımızdı shıǵarıp salatuǵın waqıt ta kelip qaldı. Oyınǵa qatnasqan bárshege raxmet, marhamat, eń sońǵı bir juwmaqlawshı qosıq boladı. Onnan soń toyımızdı juwmaqlaymız. Soǵı endi. Usınıń menen toyxanamızǵa arnalǵan sazlardı juwmaqlaymız, kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız. Áziz miymanlar, sizlerdiń ótinishińiz boyınsha ortamızda jáne bir de konkurs ótkerdik. Sonlıqtan keliń, bir-birimizge húrmet-izzette bolıp, toyımızdı qalay baslaǵan bolsaq, sol taqılette juwmaqlasaq. Sebebi saat 22:30, Sultan saray toyxanasınıń búgingi toyımızǵa arnalǵan waqtı óz juwmaǵına jetti. Bársheńiz tuwrı túsingenińiz ushın raxmet. Toylarıńız hámiyshe oń bolsın deymiz. Elimizde toylar tawsılmasın. Azamat, Eleonora, sizlerge baxıt tileymiz. Marhamat, eń sońǵı juwmaqlawshı qosıq penen kelin-kúyewlerimizdi shıǵarıp salamız. Toylar múbárek bolsın.